66 kifungo kia kabere. Soma somo na Kiswahili. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno la Mungu. Inganje Nyasaye ninche nakorete ibintu ebi byonsi pi moroche, lakini nche nigonkorigeria omuntu uria enkoro yaye wekeya naindo weitia ogoitia sinchi bibyaye uyu nereche Nyasaye ndarigererie otebiro monene. Ingumuntu ebintu byonsi pi morocha so wiko benseyega emete chinyoni echinyiti choro sana kende gyonsi roje chibali mochi chokara chirasepara ebintu ebinyasaye igabibege toro, lakini nche Nyasaye igagoteba monene nga era monene nigakorigereria nigagonchorero obosio omuntu oria enkora ye kuna weitia asinchi bibya yakorire karamari kago kwanaiga igeminetinga ebibe mbiro abantu gokora bale ebibe abantu gokora bala amagoso, lakini umuntu uri ukona weitia naendo ukona weitia mwenye anajutia dhambi zake, huyo ndiye Mungu anayemwangalia. Omuntu witi bibiri akorire oyinera Nyasaye akorigeria andonzi asoro mano omwanya bantu andonzi asoro yinsemo cheto chonsi chinsemo nyechense yaito ya Kenya andonzi asoro asebitunu byeto byagusi andonzi asoigwetere teye na se egetuye kega TV ekerongo kwa namo naye nimatega Nyasaye okobokire lingana ligoli yakorengete nande kwa ligure ligereria Nyasaye igagoteba nganje Nyasaye igonda so muntu uria oyo wetia na kona kwiumia na kona kolera ase nche bibya yakorire bona sema mbya bono nubende kwire bireto irama birengeria so bwamo asogo saba tomosa sime Nyasaye tomote bingo munne tuyitire bibya ito bona sema bega ire birengeria biga to kwa namo naye nande tuyira se sale yega tomote binyasaye asora sema mbya bono iga nyumotara soka kurwa se TV yega nyumotara soka kurwa sole teba nga Nyasaye mbiya mono kwana naye go kwana na mangana yango kwana egere Nyasaye koraye motebi Nyasaye ngabire bibyane Nyasaye one mbiya bona so kombokia indaya sego tara mona chimbara torochiane asengo tacho monene obokyo bonyansi intara sole ndibwao asiritara Yesu Kristo omanyagoteba amina tigango sabero yo mintone tigango beka sobosi wa Nyasaye nyareko bakugotangana ase sabali okogenda manyanga nkolino legali asema mbiya bona iga ngogendora ase sabali tigango tangani Nyasaye naende buyegene ngesabali no ikebya ligere lichipara buna chiabera chiachali chirokerase ligere lichipara buna chiabera kero kende chichamwe chirokerase ngogendore negali ya olero nataka nisungumze na mtu ambaye amefungua hii TV na akona gari na anatoka nayo asema mbiya bona iga mimi nasungumza na wewe kwamba Mungu atakuwa na wewe na atasimama. Ukichukua tu imani, Bwana atakuepusha na utaona ishara. Bwana atakuepusha na hizo ajali. Bwana atakuepusha na hizo shida ambazo zinakukumba. Bwana atasimama na wewe. Leo nataka nisungumze na watu Jumapili hii, Jumatatu hii wanaamuka kwenda katika safari ama kwenda kazini na magari zao. Nataka nisungumze na wewe katika siku ya leo. Mungu awe na wewe katika shughuli zote unazozifanya. Hebu tumwamini Mungu tuweze kuomba. Tata Nyasaye bimeganda ayo muya ochino noge wa mabera twakoba kirako bana senginja ya Nyasaye kwambokire mambege gere nkwane noyo murigererio yoiga ekegera Nyasaye gwanchika ngalero ngosokale negali yaye kwana monere mulende nando mwaga tasekera lingana kerago soka Nyasaye obentereba ayobe murigereria asepara murusiri chiachali chonsi cha kerengenjo ekera kogenda segasi kerokene sabali ya kogenda korokena wadi chishuguli cha ya Kristo umane wemeganda mulende kabentereba yaye kabenterera yaye asekende gyonsi yakora aso kwege na kwelingana lyao Nyasaye bimengana njerali kwalire no manye teri ngo kwalengete ase serikali yaito no manye teri ngo kwalengete Nyasaye asense yeto ya Kenya no manye teri ngo kwalengete kerokena ase bituni byeto bya gusi bona sema mbega nigo nababikire bonsi jintereba chonsi chigosoka sema mbiya bono iga chigosoka ne chigali cyabo abo kerokena abandi bagosoka ne chipigipigi ewe ndene ngosoka no nenyange Yesu muruseri cyachali cha kerengenjo mulende na ndo mwagate aike sabali ya yebuya nenda aira nebuya na sabira yakinse merti ngomuntu wanje kwangolekana kole n'abantu bonsi Nyasaye bakoboka sema mbiga bakogenda se chigasi cyabo bakwenda se cyobisi cyabo Kristo batangana
ndio burabu bwao baraye kegera ya Nyasaye tigo bone bwao bororeka nasikire gintu te chinguru cyao Kristo kitaware ekegera na ya Nyasaye to semerete asikira rituko nasikira ringana tigo buya bwao basigatika tiyito chakali tukamona intwe turende na ndo tubata okoboko station igana ibikira samokao tinko yeba koyesabera asikira rituko ngonyora riba gasisi tuyekega Kristo na ibikira samokao yeseseni korwa mwenyene station mpaka goika wafanyikazi chiri chimanager chose regi director Kristo na babekira asore omana batangazaji baito barazi chinkongo inya chiense yaito ya Kenya bakoleta chi habari nande bakotoleta ramangana amaya tatabe minganda nigo nasabire nga obarendera ndo bagate Kristo bone bwa otiga barorekane ne chiguru ya kitawale nasabire semereti obuya bwao nsiyera manyika Kristo Yesu romutorito nasabire oyo minto omosomba mocheno Nyasaye genda no kwegera kwa Yesu Kristo Nyasaye kolende sabari yao ogenda negari yao buya ogenda negari mogoso ogenda biya na indwira nebiya ase familia yao abantu bose batebembiya mano nchoyo mukwana no murandia Jafet yageta mumanyi kore kanisa ya Happy Church suneka ngote binga shalom na Mungu awe na wewe ubarikiwe sana Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Umurubuli kubwatia nabo kurigirirwa na kiro muntu Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende talinchira ndio sura krobulemi obiyoke enyore libaga lya bene kwegwa migelyo chisemi nobosemya iguru y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinyisimbegete nterangete amaraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya we kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomuro bere oboremi nobotugi ekero turesemya mange kura sabaremi chini ngoro kwa pathway machine asomuro bere boboremi nobotugi ime Yensoko TV Oboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari
nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Onye kubwateri iboryo obosemia gusekero kende gyonsiguri emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oburuso w'omuguse ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Amoriri nigagendrete gutose mwana boire bukia. Tali Yesu sira ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumani wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime y'Ensoko TV oburuso bw'umuguse ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusaki Tolinet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na iboletwe unango terwa ndabona ibolu tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngo develop ngoira samago wani kamanya gutokanga na twaliroba ona wachagete aya nime yo murobiryo bw'umwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime y'Ensoko TV oburuso bw'umuguse obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari
erio twabaretaga Better Me twabarwari erinde obugima bwabo bwirane gochasa obugima bubi asamange twakirisimia namba 0706840844 Better Me Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare icyobutindo. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekwira ekerengogete ky'obubalimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asamatukabulisyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino ase omusimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omochorwa bwekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwanirira bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyoboseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetageta omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi magega ya televishoni yansoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Murigeria bwegeta sigen Soko TV mambia bono usana kugena kwaninga kwa bukiri yabona gushurukira mirubya gwitskuriya rero naboigo litskuriya rero ni maitenga ne mirubiri mentu wate tawate bari tskuriya rero dichirimo mwanchito murigeria annoncia sole aneta itinkwarira na somo bire Soko bwakire tunyate gusanga mwancho murigeria na nchenguru ku Innocent Onyango cyabere kiteka ndoche chetri 13 maga chinsa 12 na namana mwancho murigeria ndonsi asole chinisi tariki 20 mutinyi no yoka no mwaka w'ikirubere 2025 na matogote abanga ne binge bire bosi ugaiga wiki ya chakire na namana togote binge kerego chaka ni mate na mango begete busino monto gokore mirimo yaye mambia bono ngona gwakore sabu nganga inkogenda bali bakumera na gali asa matabekani bachikora kwana nga kiensere ni mate ngona kubuli ale ngumugakuri ikiroro bantu mbale bakuboke mambi kwanyora bale bara bakurigereri bagatebike nyorumbi yakire kuna gwasoka igana bako ya updating ikenyorumbi yakire
igo mugusio mintando cia sole semambia bana totenga owe soko bwakire na ande togatenga itongo mo church na ekwerenga itongo noga ya semambia bono ili tonyara kwa batoko genda mundu mutwe na koranga twanyara kwa batu kwa gache wiki enere kurukunga litukolio gose wiki chi wiki chiricho gukora umutienyi ekera chitariki chire 20 Diana gokonyoranga chiachire ama tukarachire kwanyoranga minyoka minyokirega kwayoranga rende bonekera minyokire nyenche kamineju watu bado bachakire kurigireria ente iguru kugwakana rera ya bagwakana chiri baguruka gachiri bakoreire mirimo ngakirende kwabokira asani bane mbara bagonkwani sana batari gonkwani amatu council kine bagonkwani yani okonyora umuntu agonkwani nga innocent bwakire agwiroreraga bwakire nimanyete Kirandeni seke yo musuri bw'Gesu. Good morning Diana na Innocent Kirandeni seke yo musuri bw'Gesu kuruna kurumbia mono twakororire nande nindo chegege soko bwakire soko neyemo nindo jelevi mumoja agote pamoja kurwa chinsemo chirichi abusia agote banwale somurobili Charles Luango mwalimu agote bakuru chinsemo chirichi basement Nyamira County no ime umurubili na agateba gare na omungino yo kurunga Jacqueline kwamboka agateba ndani ya show loading up Monday morning biyamono enido che Moses Omwenga kurwanya bitunwa tongerigo ikakeroka tuned in niko ndani ya show biyamono Barnabas Kebaso erani gari chinsemo chirichi ado akatari ateba neso kone ya moyo men biyamono pastor kubatikana lingane likwarwa Jeria Kirubo Amina and a blessings in Jesus name biyamono Jeria Kirubo Joseph Mambia ateba kiribya kurwa chinsemo chaya ya Center Nyaramba umwana Enduki JP Mokogoti umama bitutu agateba watching live nandega kurwa maiga guchiase na uminyonga kurwa magonga na Lilian Mungare na boigoga gukwanira gaiga bali asense milingo Kaburuke Hotel ya Center Enkima agateba Nyaramba mbiya monojeria kirwa agateba another week and another day kurwa ngumbuman mabaharin Kingdom wikaka nyimbo agateba mwakiage village na baibuli baya bakurukunga ungeli na Mariana abana babo bakurunga Mazdiga Macdotak na my husband agateba Ben kurwa Nairobi Pipeline biyamona agateba na mashabiki wote ama na watangazaji wote wa Ensoko TV agateba batwale litukulia Bilipili hoho na akorole good morning agateba Imani Timani na wakilisha mbiyamono Lamek yomaliba Bluetooth kurwa chinsemo chamara ni bocha agateba watching live Barnabas Kebaso ndo iranire agateba Ensoko bwakire na Diana na Innocent Kirandeni sio aka umusori bw'Gesu nindo chega Salomo Nyoni na bande balia agenda teko bakagokwani sema mbiyabono Diana ndo chana nde irukire ntagete ko iranire yo Innocent utarateba umuntu narayigoko gochige akorwa Kirandenis akobeke moji yo basaka gotebunga Innocent yaba muchanare gwakora tigaso agoke mate tigango tebiga moyega muya igoli yo gutaka igende igoroku ebitunwa na nebitongo na manyira sama mochari ndochwe gawote moni Diana and Innocent Kirandeni seke yo musuri bw'Gesu kora na Kuro City Salam Scrub kweka chiba sobo watching live na bigo Levi moja pamoja nikiwa Busia Obekai Charles Rwanga na mwalimu Charles Rwanga kurwa Nyamira County Kenyere basement no mongino Jacqueline kwamoka hoteba no ali meyo morobiri mbakomoero Monday morning Moses Omwega kurwa nyebitunwa hoteba nga tonga ligo ikakeroka tuned in ndani ya show bana basketball sensoko na yemo yoka amen pastor kurwa Doha Qatar kagitenga negati ya chirito kora soma Innocent nindo chegaiga sikanya na tigaire tiga ndigerelie setimu inare gotebia Kebaso igabwa to musori bw'Gesu Salomo Nyoni Mose Felix Enoch Nyambane nabo igo nindoche Enoch Mochere Velicious Atandi Rogers Nyariki Joshua Mbuya Trimba nabo igo ngoteba Sheila Kemto Hilary Musioma na abande baroro Jared Yorule Matuleti nera goteba nigali chinsemo chirichanya chichi goteba secondary school Kekenyoro kia Kenya boy pamoja nindoche gaigaraliza real goteba good morning Ensoko TV oyornel Alex ngitie kurwa chinsemo chirichia Kasarani Mbaji Mazuri tuko ndani na tamati bambole libonsi pia mashabiki aliasano are they safe okay safe. I'm safe watching live kurwa Nakuru City Salams Club wikagachuba no ale na nde uyunkira ndeni sema kwa nago tebekera ko rago cha mangega batumbale mbanyete abachege sana Innocent ngise uko boli abana bakoboli bya Yusuf yes I'm very safe and we are winning the league yes you are winning the league wow
tororera ngo ringana lirabone semambia bono ili torore nga kitoko genda busige kogera nindoche naroche nonya nabatana kungakira nonya chwe nandi getiri tukuligo chwe na kuligeti esa kulibono litukulia rero ndagito twara omweso no eba kuna gwakira chisimi rero ndaitura somalingana lirirabu na lyo tariko gechwa ande mbana gwakira chisimi chinyingi cheisanire okay wanchu muligereri esese gukugakera chinga kiteli koigenwa liona liringana litolira bwese mambia bono tokaleba tabangi esese liego chakuga kera chinga kiteli koigenwa botwa keresi miese mambia bono to translation yago namba ito yesi migere 0788666663 inere nambo gotwa kera wesi migo chaga igasto tabangi esese egokuga kera chinga kiteli koigenwa ogotwa keresi mi liokuwa na Diana nera bono bwatesi miese mambia bono Manchito murigere nabo gukwano nyarka gotebya nganga kiringaniriye itolira birigo kwanire mambia bono namba ite studio nere Innocent yakoire nabo kunyarka gusangana itwe nande butambe no ara screen ya gonsago gonga nabo gusangana itwe mambia bono tebinga SSA unero ntaito komanya Innocent bono ninki kigukwanira SSA gale gokoga yene SSA twe gokoga inande takali kwegero nyorego na gokoga iga bantu baliko chabayegera nero tutaite tuigwe semambia bone namba twakoire nabugo twakire simchetire 20 maiga ichinsa 12 timati Diana se kwanyole gosondo gotebe translation nere liye esimi ya chirega iga Innocent okay dara yibwata Ensoko TV bwakire Ensoko bwakire Keran Dennis Ensoko Nemo Ngakide bwakire bwakire bya Keran Dennis nabondo chabole sumante bya kabisa asante sana ngoligereria wensemo Innocent nabondo chabegete tayari bya kabisa chipurufe ninjira na mutomere tayoro lakini ngakiyoko cha Innocent chipurufe ninjira ala kwa batama chani anywe tarabuka mpaka bono epurufe niliyamo konyete Innocent kwa igure mbia mona soko mo epurufe koru nakuru atwabukire bya nyasaye nomuya nigombia buna botambe lingana lirabu monyete lyale roriro kucha ngulikuona rabonekera abasaka banebitina ngirikwanire ndiko nyagukugali ukaliuka bete akasese kako chaka wo karo mondo gachaka gokoga bona buna gatimu kali karo jamani city goroka gachaka gokoga wo tinda itigo chega Innocent Kiradi yani talia twale gokwara ko mona bataba o twale go kapara Innocent bono tekangote yekena mwari kumira na etoro tibono igane era ali guchako gote yekena inga nganya mapema tekonyare kana onganyo ligitimu iri asore safe muntu tali korubwoya asaga achire bintu abekire bakie bikombe nyumba etegerera na koigure buna kwa kole translation yeli ngana lirabu nje na tegerete rali kumukanyeku sawa tigaba ke Jumatano grande ni sibono ndoche bono ngana nde ma emi ngiyende otige bono ko chegi Innocent aya emi ngiyende nande asaba na siasa bali bakonya gukuga magende rombali gukora pi egasi abo no kunya gwakeli ogi na kunya kubagira abantu chibeza lakini magende wateyede abantu baitu sawa asante sana asante Ensoko TV bwakire Ensoko TV bwakire Keyo yogire TV Twale babie ya mawawa twale babie ya mawawa laka kangwa bwata mabera kabia
Asante sana. Bienvenido sana. Asante. Asante sana litukuligia. Rero ngwabwate mabira. Dore igwera ya muntu tari kwaba muabe se bintu byaye geto taiba tari kwaba sese yawo chiabe itirite kembero byebere na inyama gecisa 12 aya dosi ya sole yandira kona kwabera ubandeli bagakwabera buko biamano sana machito murigira na tukwari kali ya sentunde ya kabere ensemo ya maya togende tukumanya. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Omwancho mulire Bwensoko TV igetasen Bwensoko TV ibwatira sengenje yawo kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera teneni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchire bonda Bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongor ko petual machin na nyora netrobin Yensoko TV oboroso bomogusi Obulimira bwesiro yobunda bwense kulende talinchira ndio sura krobolimi obiyoke enyoreri bagaria bene kwaigwa migirio chisemi nobosemia igirio bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache sebone ngombe bune yengia gale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere cyamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kuri asaberemi chini gongoro kwa petrol machine asomoro bere oberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomugusi Eye Nensoko TV oboroso bwomugusi Jito murigeria na sentunde ya kabire toko swa sensemo ya maya tora kumanya gati yali agendete kwene kwa kora chingongo au kwene botambe mna toko kumanya ni gotoko cha Cross County ya Kisii ne county ya Nyamira toko cha kabene ni gabanya kinyorobe kinyoro kiali echiri me wadi kinyore munge ya North Mugrango peso getie ritskuri gora sebara na korobeka na sibate biribuna estima yabo mwanchito murigeria ni getari gokora emirimo gusiniga yabolire asimiti nyebere kibagote babono ni gestime yo kubwa tukobo konyi gocha sebinyoro bitatu astinsemecho nabono nigo e transformer yabetike gusarika bataranyora obokonyi asegatie bisi ebinyoro biriye gokonya nekinyoro kiage sweswe richieri nyamalimba naboigo masagya negatie binyoro binde turategera chinkwana cyabanyakinyorabo
twacandikire iona atachobo kima egeko kwa twatumire estima igona atachobo kima karonko ruganga tachobo kima ka twanere bana estima korwa kenyoria chieri kesweswe totabe na round kagwetana na iga na jamani bagweta igo bana ndo tugosaba omwesimi woito abara ibonsi pi motokonye stimechiche egeko mtu achandike omwana achikorwara ochikomera nyagitari mata mario goteyo egisesa uri estimate yo igo bana tugosaba omwesimiwa asa marieta ngoro kucho isi monyangi olina ekenyero ndie chieri aiga nigo twachandikire twagurite transformer bono nigo toro mosunte nyagitari ntobwati mariogo igare yo twale gotume bare gotumeka etogotumeka fridge lakini fridge ibono teyo asengenjo ye estimate ya mariogo bono tokoenda atambe etinga twarenge gochiange gaiga bono etinga tokona magwagwa obwari twagende kerenyo abantu bandi batugwatia amagoro bakorigie besa batome bigibigi yabaretera obosie bono twachandekire maguta apandire ntokonyara kora tobeke ibeya tobate chitaya bono to chiri chiakare konye tuebire twaruseti chinyasi bono twasabira abarai baito batokonye oyo minto mwesimi wanyamoko nyaribo aba MCA ongaro twasabire batokonye gaki esengejo yamangana ya twachandekira esengejo yomusunde biamana esengejo ya social media mwaje juvenal sibundi gondo utekenyo rugiari echieri etransforma yeito ya rweta igamiti nyangene ya ekuru January abantu baba batabango chikonye konya kora bari services twachire kobwatia teyo bono ntubwati stima bana baito mbali gosoma enyegitari ya mario ga vaccine nchiyo abana baoja clinic yabakogenda enyegitari jire chingao twakera mwesimi wanya mugesimi tara respond twat area MB has not responded tara kwana kende gyonse bono kiabe turangira abantu baminto abantu ba media batokonye babeka mangana ito mutwe torrente ndwe transforma yitu mada tune transforma yitu gochaiga sengenjo mitia ya chirega iga kotokonya bamanyenga mechando tubwate nererie binyoro byaito gobira nyamalimba gesweswe nyameko yecheri amarieta ankor kuturubena nyageminya boke ona nigo twasumbokire sana muno botuko bwarero iya ikingoko chiane chitunege simba chiabuturwe metu asengenjo yomosunte nabo agosoka isiko ekiagero mugako na igararete kare omwana amenya tegekana inche igona bana baibi nabo bamete isiko bakongura matoke omosunte nabo agosoka kamoranje bono gatwa basoroira abachumbe n'abantu bose bari bakorwa barai motokonye motoiranerie stima serieta ria Yesu amina Aimo kande tinga irana wasi kwarenga. Wetani mangana ya yaba ibine. Etinga ya renge nyaigena twari gotumeka omorero. Bono rero tokogende kerenyo magwagu obwari. Bono nabato sumbogete muna bangina bari tobwatia maguru twagotire. Ngobwende kwakonya. Omo chumbe nyamoko nabo igamo sinyalibo abantu bonsi aba MP babo. Wachubuligeli do to my next trip kogenda gusi asentagete kogenda rasa guru kwa North Mugirango. Interesting sana kuigura bana. Tinara igonje gwikojo mondigeri gogo iko. Kuigura ura kwa ndo machubulito kogenda gusi mu senator bwe county ya Nyamira okongo mugeni nigo bono akwanire goro yokweliki kwa baki chukura gotali kogo kya kurwase county ya Nyamira se goikira boni gagoteba nigo bari bagendete kweliki buna baki chukura eliyo bachikoba bagoso aso gwakachukuru mwaka wichiru 2022 omubaro yo otali olia bwokogo kimono tigango toigwe ngakia kwanete enkwane yo mwanchumurira ese chikura IBC atagete tobwate chikura elibu sarasini koruga igase ito West Mugirango IBC igo yatete ng'abantu baikire miaka 18 banete kubwata chikura igo tole elibu 10 goikatare 14 omutinyukane abantu baminto ba West Mugirango babwatire chikura abali chiri bwisatu korwa iga bogetutu IBC yatagete tobwate chikura elibu 12 goikatare 14 abantu babwatire chikura elibu 3 korunoto Mugirango chikura twakibana tukobwata elibu 7 goikatare 14 abantu babwatire elibu 2800 mwisho koruborabu abantu babwene tukobwata elibu 7 abantu babwatire elibu 1700
bono gakia abantu babinto moroche ase chikura elibu 30 twabwatire elibu 10 chioka abantu aba elibu 20 gaki mwale ko bakurira basoka babwate kura gosa gaki ngakima hotel ekiagaronye twatebire una pasta twatebire nga tole monyo tokuriye gento no bolemu mbura twale kworo kikenya nga into tobwato bote bwoko bwata chikura abantu aba bonsi pye elibu 30 pastor oga bonsi pi basoka siko bobwate chikura ekera IBC yagosokia report twanyora nga into totanga ine Kenya ngima ase okobwata chikura gotentu aetaga iga nino abanyane mwato tebinga bono mwarangeire matiangi korusikalia aicha atenekero kyo president mwato daiboigo gosenga kimwateba bono nya mwakwanire boigo gotebaka mworokie asoko soka isiko mubwate chikura chisanya kabisa Mwanjito murigiria tugosuka mutwe nigo kuborirwa kwarure gokiasa baibori ko basemia abana baba senchire ndonge heri bacie ko babantu bengencho asama tukare bosiyogo kwana somo igabo gocengere myake 5 nomo yoko bokolerwaye fata Paul Kabito uno musasiroti bekanisa yige Katoliki na bige myake 40 yenyangi yabaibori baya sinka yabo ime ya nyama chense muyobungi yabo basi nigo Professor Constantine Nyaboga oyoro mu Advisors University yatangasa aboliria abayiboli kwenekia bonanko basemi barabana babo nabayigo babaye kisemi viewers baminto mwanyagetingase mwabeta malieta na ngoro Professor Constantine Matoke Nyamboga mu Advisors Tangaza University lero gona chaga iga gusi na ande mbono nyamache asinyamache parish gosereke miaka 40 yokunyomana ko mugaka Charles Omboga no mungi na Salome Kerubo abo bale abaibuli ba Reverend Father Paul Kabito advising ko ba abaibuli na andina ba Christ especially aba murega lero ase parish ya Nyamache echiojire ne parish ya Nyamaramba abaibuli mumanyanga amasomo na rokara konya abana bagusi kera ntubwatia malemo atoja ko ba garo kwa iro mwana egetabu igonga kwa muirire isiko kwa muirire Buraya kwa muirire Bwarabu kwa muirire America na ndo asonsi utagetona na Africa yajete kayigurwa ekore igure tue egajega twaro bokoro kanu kyagere binta abana bago binge batete kwa apply ekore kanamba bete guided boronge munta wotengo ndo karna singo ju apply asinya mbama itu what takes place omwana ma successful yamanya ko chole program rigera ba accept tangase mune university yaito debwata mabaga mange sana nande mune rege Katoliki gara konye especially abantu batagete morals chingia tigabagende isiko rigera baje gutwana network mune to bwate nyore Father Kabita atasoma tangaza danda akaba trained boronga kangunto jetia ogocha gwatole ntane sauria masoma samarira nguru Dominic Angora Kenyanya South Mugirango nonka oli skolia lete gutwikaga igasingencho yomo yego monne sana asingencho ya Father Paulo Kabito abwate ase anniversary ya miaka 6 abere mu Father namba ibere asingencho abayibuli baye miaka 40 babeire kurubanya orete enyangi so njengo wagira abantu babo basinga mbia mono asingencho go tuwa mu Father PK gutora ase parish yeto ya Onchumuligeri rubatiro kubwati no ruwo murayibwe kyamagia DCP Rigathi Gachagua chingwana cha yarweteli tukulie goro na chiri chikorekana ko moche serikali asogokina kwa maguri ya maguta na kili yagotebanga kubwatekana nere nigaro chenga serikali abarayigete bale babigetoka bako kwabo bali yakuruka chikatel onchumuligeri tigatura igwa mangana yo kwantili tukulie goro kurwa se county ya Murang'a. It is true you have increased prices of fuel by 40 shillings. You are purporting to reduce by 9 shillings. That cannot give any relief to the people of Kenya. And all this is happening because of conflicts of interest. The so-called G2G program is your program. Those are your companies. So put national interests above personal interests. And we have said after 7 days, we are going to have a meeting with the other leaders and decide the way forward for the people of Kenya. So that if you decide that Kenyans must stay in anguish and poverty, the people of Kenya will come out and tell you no. And they will do so within the law so that you can behave responsibly
and stop putting personal interests ahead of the national interest. Aden Duale, let me tell you, don't talk about humiliation and persecution of a deputy president. President Uhuru Kenyatta never paid members of parliament to impeach William Ruto as deputy president. President Uhuru Kenyatta never sent goons and police to beat and tear gas William Ruto as deputy president. He allowed him to serve his term. President Uhuru Kenyatta never stopped William Ruto from moving around the country. He was everywhere. In this mountain, he was here every week. And President Uhuru Kenyatta never stopped him. William Ruto has done the exact opposite. He has not only humiliated and persecuted his deputy, but paid MPs to remove him from office. Mundu gwitwo Kasongo nasikia anakuja pale hapa Murang'a tarehe 24. Na anakuja tarehe 24 kuendelea na mambo yake ya kutenga. Hakuna kitu mpya. Ndugu yangu Muriu anasema kwamba rais wa Jamhuri ya Kenya anakuja huku Murang'a on the 24th of this month, this coming week. Sisi tunataka tu tumwambie rais wa Kenya William Ruto, ukija Murang'a tafadhali ujue kuna vijana wetu watatu ambao uliua. Mmoja anatoka Kangima wodi, ukitaka kujua tutakwambia ya Muhuru. Tuna kijana mwingine kutoka Kigumo Kinyona ward, na tuna kijana mwingine kutoka Ngararia ward pale Kandara. Utuambie when you are planning to compensate the families. Nabaigo musemi abumura ibense bwa mangana renge toboine bwa baswati Harriet Gai nigaburirie abaswati kwene kebona kobokini abale abana babashimbwa kirikingia hiribanyare bakomenya magima maya asamatuko ali mutwe. I want to urge all our women here who are members of PAG Church that speak up. Raise your voices. Raise your voices for your families. Raise your voices for your children. Raise your voices for your husbands, because you are the ones who can bring change. Women, when they stand strong, they will ensure their children are educated. We are here talking about women empowerment. Na katika ofisi yangu ile program ambayo tunafanya sana na kina mama ni mambo ya economic empowerment na widows. Na tumeona upande huu vijana wetu wanaaga sana. Tunawapoteza vijana sana. Tunawapoteza wanaume wetu sana. Swali ni nini inafanyika upande huu wa Vihiga? Naambiwa data saizi imefika more than 50,000 widows and widowers. So hiyo namba ni kubwa, lazima tuangalie, tuseme haswa ni nini inafanyika upande huu wa Vihiga, sivyo? Tumesikia upande huu kuna mambo ya drug and alcohol abuse. Lazima tuwache hiyo mambo. Kina mama tumesomezwa mambo ya finance and economic empowerment, na tumesema tujiweke kwenye vikundi ili tuweze kupata zile fedha ambazo serikali zimewezeka kando, sivyo? Mumesikia tuko na widows more than 20,000. Tukiangalia kina mama katika kanisa mko more than 2 million. Sasa nyinyi wote mkiungana na muwe mnaekeza kila mwaka ama kila mwezi, hiyo ni pesa ngapi? Si ni pesa mingi? Si watoto wataenda shule? Mkiweka revolving fund, si watoto wataenda shule? Sasa kina mama tumesomeshwa. Na mimi ningependa ile masomo ambayo tumepata tusiwe wale wa kuomba, si ndio? Hiyo 500 mnapatiwa kila siku, unaweza pata zaidi ya hiyo. Tukienda tufanye kazi tutapata zaidi ya hiyo, si ndio? Mkiangalia ile miradi ambayo serikali imeweka, mambo ya mbolea, si ni kina mama?
Nyinyi ndo mko shambani, sivyo? Mambo ya health, SHA, kina mama na health, maternal mortality, si ni nyinyi kina mama? So tujisajili ili tuweze kueneza kuendelea mbele na kuwatunga watoto wetu. Wachumurigeli kwegure buna bago kwana senseme yo anamano tiga ngo turarigeli igoro yechi kwa Soldayana timu ya baiske ya Masosa Starlets kurwa ase county ya Nyamira nigo yanyora tubo buimbaga yoko yekore timu ya Gusii Starlets ase getiki ya Green Liamo Green Stadium homogosoli Mary Maracho nere obegete chigoli chonsi ichisato kurunge hat-trick yo mwanchu murigeli na ningobono timu yi yariko bageko gosoli keminano egurunga edaraja ya Division 1 na mwanchu murigeli tigatonyoro roboti ruo asenchira yobikira Kwa jina naitwa Utachi Ondieki, mfunzi mkuu timu ya Masosa Starlets. Tumetravel hapa Kudariamo kucheza game ya Division 1. Tumecheza, tumepata ushindi wa bao 3. Tunashukuru Mola. Imekuwa kitambo since to win, but we want to hope that this one acts as a motivation such that in the forthcoming matches lazima tutajituma. Wasichana wangu wamekuwa na injuries wengi sana, especially senior players, but I'm very happy to report that almost all of them are back, na that is what we are working for. Kwa majina ni Gero Charo, captain wa Masosa Starlet, na leo tumecheza poa na tumepata win, na kitu yenye tulikuwa tunatarajia tumepata. Next time pia ni hivyo hivyo, but tutaendelea tu na bidii. Asante. Manjito murigiria tugusuka mutwe amatukamanga bamenye bekinyero kia gitaru me wodi ya Makenene buni go babeire bako manjito murigiria roboti rungo tebwanga tiraro abekwa ange kurende nkochukora kunyara go kwaligani kwa Innocent kagitenga nabatokora roboti ronde kairete kwikiraga bu mwanchu murigeli nigo twagotebiria maiya buna agendete gokorekana kuruchinsemo asema mbia bono na bogoto tebia sobere tengi kelikegendrete na nomono ugutukwanira guchaga igase studio tagete torigereri bari kwanya basoira somure umurobel Diana tokore gendo gikuru kwe recap kurigereri gaiga of course ni ndoche baga bange bande baraiga bari bagona ko boldenda magana abete igoro monta yogo seretonde biya tore kuri gumuga kande ma konye bono na itigera gopi nocha ntong bakari ko kwa serema bia bono mna Grand Dennis Director Zaki na Joshua Bonsi lero na ababikire Bernard Yononga otebo Manchito murigiria morning viongozi from Minnesota Kawangwale nonde me omorobero bakomoire Grand Dennis na arega igano bochegerero woka ndaito Manchito murigiria manye Christopher Tanya oteba good morning watching live from Burangi Kinyambi with my wife Lydia Kerbo abana shera Matiangi Muranga Mikae mama Mongina na tata Muranga bakomoerio oteba nga mutu aliritsukurigia na Muranga otu aliritsukurigia irigia ni Christopher Tanya Vincent Odina Kenyoro oteba kurwa iranda nyakoe no alime yomorobiro Salome Onyoni korabo igesa village oteba Kiongeti pamoja Brutut Edwin Makori oteba Edwin Makori korwa Ramba Wanyamatuta Ward Tiondin bakomerio Grand Dennis ero chance pichirio kolika akoteba etinini Innocent echoneti ndoto metinge ki Innocent ateba Grand Dennis na director Zak lero mukaya bwate Solomon Nyamonga oteba Ruiru represented Vincent Gekonge good morning kuranyamira manga ensoko scheme Tiondin Jessica Muranera oteben soko bwakire amen kuroiga pipeline watching live ile cherono bwakire kuroe kinyoro Nyamira na baigondo chikirandini sa oteben soko na yemo una utambe na nda oteba watching live kora Nakuru City Salams Club wikaga chiba sobo Raliza oteba good morning en soko TV yonere Alex Ogetengiti kura Kasarani maji mazuri watu tuko ndani hadi tamati akoteba mbaboli libonsi ya mashabiki ali Arsenal mashabiki Arsenal tumwati bochege are you save emeli boli yakoboli na bayiri liboli lyo Manchito murira timati na magonte bwega usinole save
ose enkoro ya ngakire mambia bono Jared Orure Matureti na raute bana wale kurwanya Chichi Secondary School wiki kinyorogia Kanyaboy pamoja bana baski basaute bakaribu en Soko TV bwakire na Diana na Innocent yaute bakirandeni siaso imeyomoro video Salomo Nyoni Mose Felix Enoch Nyambane Enoch Mochere Rogers Nyariki Joshua Mbiatrimba aba kirao kwa nire Enoch Mochere akonyo nande kerona ringe skuru na bwatu mwalimu liko kwenda kumochere ulingo mutindi sana lame komar banera utawa Bluetooth senior kurwa marani bochi watching pilipili hoho. Good morning Timani na wakirisha another week another new week another new day kurangumbo manamba Byron Kingdom wikakanyimbo wikakanyimbo mwakiage village na Bible vanonge na Mariana abana baitu mazidiga na Macdotak nere Jeria Kirbo Joseph abarende Jeria Kirbole tana gwa kasimu ndenda igwali ogiriae okay ile chega iga kirandeni siara tigada waseka Bernard Onunga ata morning viongozi from Minnesota Kawangware niko ndani bija mono Bernard by the way turachaga iga turasambe bituma Sheila Kimutago tebakurwa emonga kya mukamani niko tuned nikiwa akoroka Instignia Motors Ngong Road agoteba no arasomuro bili MCA Jacob Wangasa agoteba watching live kurwa chinsemo chirichia Kitengela ateba niko ndani and watching live biya mono abune gati abali basoira semambia bono mwanchu muligiribu na twakwaneire na ndeli ngana litolira bwe semambia bono twale ateba ngese gokoga mono teliko egeno nabo twakiresi migo chagaiga na bora tokeno bwate fashion yendogo tatebi ngese gokoga mono teliko egenwa ototebinga ningi kelio manyete ko bwatekana neseseli gokoga mono ge ntoge ko gerege ntekene to gotebanga bagusiba ucha batebanga yekwana nere ekoegwa nere ekoegwa kwanyoranga nande bono abande batebanga esese gokoga mono teliko egeno go bono mwancho muligereri twakirange simye semambia bono totebinga kyumura bara yule turatiga bali bakorete banta ya football lakini turagende context yende turarigereri turaranga ngayige kurukurwa yakwara bali bumupira baro babekire enchira yabo nande togokana nibirengereri byabo kurende togotebanga asemambia bono nabo gototebinga esese gokoga mono teliko egeno namba ito studio gere 0788666663 inere namba ito studio semambia bono elitonyara ko batogokwana naye kero gwaka gochaga iga goke iliogi osotome text message ototebi buna chabutokiri chiteke 50 na ibere maiga yichinsai 12 Diana katwente mwanjito muliro na kuwa kesi megando che Ezra Mogusu autebanga watching live kurwa pipeline nabo go Enerix nera goteba kurwa chinsemo chia Machakos nwalime yomorobiri baitewa ino to wika Machakos kono nabo ate Murandi gaiga antebeti Juja ngwika Tororo ibara Machakos Juja gere Thika Road okogenda nomonto bono okogende umuchio Thika Machakos nero noroche mata esere kono wika Machakos ngite na ikiroro okagirete you're not so sure I'm not sure Machakos nete town nero nene nere kivyake no nero umuchio monene bwe county ya Machakos ekuruku Masaku igaba gusiba ito gosomu gusito le chinseme cha Masaku na bagota tebya sole na bange sana buna kono bali asomu chuyo Nairobi okanyora bali chinseme chiri chinde matakero montale abantu bandi bali batama etinga mbali Nairobi ono muntu buno yomete totebe amete Kamulu muntu brenyi oyo le Kamulu gari Nairobi lakini asinaro gwetania kerabono gwasoire tote mala wasoire Machakos County kwaru kwagenda bosiali baro bakuruka KBC kwaru KBC kwenda Kantaf kwaru Kantafu kwagenda bosiali esi bakale korukanga Koma Hills abantu bagusiba itono bale paka gwachikogende town ikale bosiali kuruka Nkundo town ego abagusiba itongo tate bali sigino itongo gendere chinsemo chiri kwanyoro mugusia gotebinga Innocent nko baligererinde kuru ase chinyumba cheito na bali chinsemo chia Kiambu barabumba manyete okonyora bali chinsemo chia Kino kwanyora abande bali Kiambu town ime igora bogonyora bitaseni binde mbire musi abikurunga byabo gethogoro igole ndo mwanchu muligili ese ole mambia boro nabagote bitigalite isano ne mochibe chinsa 12 elitonyera ko batogo kwana naye senchira bwekeno bali muri Asorogongo rwa Nairobi twabatebiringa mbia mono na bali muri Asorogongo rwa gusi totebe ensemo ya magwawa
orwabwo osoe chinsemo chirichia bantu bale kera kwa magwawa kwenda chiabo nyamaiya kwa runyamaiya wasoa mabwe emwicho yoguru ngarangenyo warurangenyo kwasoire town mu mate Nyamira oguru Nyamira kwenda seinali west mugirango yu nyamaiya Wasamaru oguru Wasamaru abantu bakali chinsemo chirichia masobe tikebirigo kokuru kebirigo wasoire asakuru kugesimanya Kongo orwabwo oyende nyabiyosi orwabo gande chobiri nchira bugati yabwe mechire menge tona gukwana yangete nejingongo chito kiri gusi eyibono Nyamira county kwa kwanda Kisii county nero ne bugate chinsemo chiaya bantu bale bamenye tasakuru kwa umusali watasakuru kwa umusali itanga lengera nali gosomeli iteli nali gotabu umusali diguru kwa umusali ukamanya basali bayichiroro abantu bale bagwita bagenda chinsemo chia nyangeni no mate nyangeni yaro ni manyite ngagite nane sauri nakakagire kare chingeni ichiciro chiroro no nyambono waso abale bodo asekongo kine asakuru kubasi konyora basi bate banchuto kuwa neke basi koma konyora bakurangire ningumoge umunyage tunya abanyantaro njututari semambi yabono mwancho muligeli gabura twagotebiri nigo gotwakire simi uchaga igagwatatebia sole ndoche cyabutokire 12 mayaga ichitaika mera ichitaika 50 na isano na mocha butogire ndoche innocent 12 mono mambi endo chembare batumeta iga ichumba se namba ya WhatsApp to taragendo mutumoko na ba mention egando che Dominic ni Dominic ni Mosocho Vincent kutoka Umoja 3 untu watu Umoja 1 2 3 Umoja 1 nero Umoja 2 Umoja 3 Umoja 4 hiyo haya teyo Umoja 3 nero yo moyo locha teba Umoja 3 greetings to my mom from St Mary's Magombo Catholic Church Nyansongo scheme and my wife Lydia Mokera, my children Edwin Emmanuel Subo, one of the St Peter's Manga Nyansongo parish. Asante sana locha boigo Paul kurasi semo chenya ntaronera goteba no ali mejo morobire nsoko bwakire mbakomoire kuri no ntebiringa kwanirie innocent ngagita ya na makwani genuine tali makwani yali ande Rochibego bana baski wasokoro adawa Katalia oteba no ali meyo morobire mbakomoire oteba Daddy Lawrence Kekonge mukwani mwam Josephine Kekonge Joshua Mbiya Trimba Kevason Kirwanda Ramoki Sheira Kemto Salomo Nyoni Rogers Nyariki Antoragori na mashabiki on CPN Soko tibia otebanga mutwali tukuligia nandi butambe en soko neyemo kagiteba no innocent etinje atichi ujumbe chito ikerere mambia bono na utokora enda mutumoko tunyato kwera na sesemu ya kaseti ndoche noche chweyaga ntebinga insego ibugata matoka mange wetani chinse chionde chionsi ngete gusita goteba agateba ni India ya aganteba ni India semambia bono igotali gusi ya bagateba nga India gebugata matoka mange sana wanchu muligeli cheta chitigalte sato chibe ense ya bono mambi tondo mutimo kotokwirana toso asense mo yechigazeti Eye Nensoko TV uboroso bumugusi magega ya television ya Nsoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito iyobonchuria 0788666662 Eye Nensoko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni?
Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu. Tawe chanika. Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao. Nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi. Chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapofitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore. Asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Konya abantu buna umwana funzi onge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri bono yaikireke wango guikaru ali panya oroyo onde olenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Asamange twakirisimiya namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare ichobutindu. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi.
Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyubu balimo kibirengeralio eliokolenta amoncherio ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba niga alinge omuseneta omuchorwa bw'ekyama gya serikali ya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwaniriria bw'ekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwabusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obuchenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwaba okoni egesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi. Mwancho muligili chetire chitaka isane momaiga imambia bono yense ya mudayana na leto kwa genda sense mwechi gazeti chasa kwa kwa nego mbwate gazeti ya The Standard iga iganuro che front page mwancho muligili nabo igo nabo kuligili ebechi yo mwelio chibi chanchirororo na namonongo chikwa batulito gote binki kero dayana ntetora oro kyumuligili gazeti wate semambia bono Wanjito murigiria soko kwa nigomba te gazeti kurwanga The Daily Nation nero tame gutwara kireke mambi na kumanyanga na liagende tukwenekiwa kurendege ganoroche ebichanene nigo kwanere guriyo murayo yo mokrwase ensere ya Sudani ogendete kwaliganirwa imiense ya Kenya no nyachinse chindi cha mukanire Mwancho murigiria semambia bono kwigurenga murayo RSF gakobekerwa ekapeti mbaliri asensi ya Kenya ine gazeti ya The Daily Nation to chake ase tukurarigiria nararia research gazeti chonsi chinene ndo che gazeti ya The Daily Nation ikari gukwana Kenya bado nigegendete kumwarigania umurayi w'ekyumbikeli kya RSF kosege kurukunga resistance Sudan Resistance Force asensi ya Kenya mwancho murigiria kari kubagago chagaiga na ndo nyara kwabaga kwariganirwa ne serikali na abanyanyimbo nabo igo unyara kwabaga kwa Burundi murayoyo nigagotebekana airegende kurukwa abekiretse list y'abantu bali bataganira kogenda ase chinse kirikirwe asobo mu bwa United Nations kulendense ya Kenya nige kororekana komwa omarigania maya gazeti ya The Standard ge kwaneranga nande nkoira na tole ase chibara igaiga nindoche ebicha ya Babu Wino nindoche ebicha ya Edwin Sifuna nabo igo nindoche mungwana yo mugurunga engineer Kimori nigo balenga se county ya Nakuru James Orengo ni muroche gaiga na asibawumira ntena abana inchi asomo kutano gurunga linda mwana inchi oyo ole koba gokoragwa na omuseneta Edwin Sifuna boigo na omubunge bw'Embakasi East Babu Wino n'umugavana w'inaotebe James Ongwayo James Orengo mwanchumuli na sabiro kwabere James Orengo Toka ndase gazeti ya Taifa Leo sema biabono toko kwa na igoro ya inchi jirani si ligi yetu aigango kwa na balenga nga kichinse
chirichire abamate baito batalia asekerengo gitu muraibwense negatia maire sare ko bagakurugoro geko ngie kogera ebei gose amaguri ya mafuta ari asekerengo kigora sagoteba ense ya Kenya nigebwate miroberie menene yokora magenderero nabo igobu nagoteba economy yitu nigo yachire igore gintu gikoirera maguri itaba igoro gekogere bintu togokora ni bintu biekerengo kigoro igo kera mokora maguta itari igoro mwagokanga ense yitu nigegokori amagendero bia ase gazeti ya The Star yoteba the high fuel taxes lock Kenyan out of mobility bagotebe bange enene kareko bage kuruegwa omwancho murigori gochia sobogori bwe Kigali nige karigo siekerera abakenya bange kurwa ase okugora Kigali nababoigo mwancho murigori abande asikiri bateba kurwa chinse mochinde kogenda chinse mochinde bantu ngocha barenge bacha gukwania abantu bamwabo uroche bono igabuna litwale gukwana igore chinse mochia the last center ere lidoli gere tuchumo bago Masai na Gusii totebe kero kurukurwa ria wachire wa etani rigwa tigatotebe kwachire mugo ngabosio gosede chinse bonchiroro chiabo gembo bosiali otete chukukwane babo kebatima wa togo ikoro resenye ncho efe nonya na matanga abantu konye bagocha batebanga inchi no mwana ominto twechete mabuta mutunere nebega asiengo musana ego gero ruchi bakare tebangi bangene nigo yasikira abakenya se ensemeli bakurwe yemo ende guchia sende Nairobi nduraba abanyamwaka gazeti ya The People Daily gotebere ngabono no kubagana kugamba agaiga ngukwanere igoro ya omurubelio omuraibwe nsabegete oyo kobako kurigereringa ngakyokora kurende ngo boli barenga nigento kiranyare kanego sinigenta kobagakorengereri ebengi ya World Bank bono nigo mwanchu murigereri na IMF chiarule bitange bikonguchia se ense ya Iran mwanchu mulire ko batebangesegi ligendeta sense mu Iran nigo yaire ebenki yense World Bank na MF kunyara ko babagwetera chinga kichinkongu na boigo kurwa ebitambukire bikongu ene gazeti ya Business Daily wesomera semambye bono kurende tiganchake ne gazeti ya The Standard yesemambye yo mwanchu muri batebanga bono kuira na tole se chibara maandamano aigango kwa na barabara ibali bakwamirelia serikali bagurungo opposition leaders nabo igweke aregi agency bali bako botebanga nabo bwatelio giria bagukwanira nigo batebetenga litukoli yangyo Tuesday mwanchu muligirimba chikaba bakwira na se barase kili bachikobe bakorobekanira no gukina kwa magoli ya maguta ase ense ya Kenya nabo igo bagotebanga ubugima nigo bwakongire nabagakwanira amangana y'uburayi ibateba bwatomo chando nigo bono bachikoba bakobwaterana nekiyombege kurunga Linda Mwana Inchi movement mwanchu muligiri na nigo bachakire bagotebanga nigo bachikoba bakwirobili na kogenda ase chibara ase umurayi bono igabwiro getegotebanga nera acting ODM part leader omugavana bwe county ya Siaya James Orengo atebetenga bono niga chikoba gakoba asobwamo nabasabu libanyara ko bakumutuma umurayibwe nsego chinka bagutumika chinguru gose ko mubitiri yagenda kaniga batebanga mwanchu murigiri nigo bono ya rokiringa nigo nande libera lya gesiasa liyo chikoba ligo kina na konyara ko ba likoirira ense ya Kenya kogenda gutwara kiliga gotebekana umwanchu murigiri chinga kichikongu cha kisiasa mugano yungo yobwatinde go kepeji yakane kurende na ndega ego mwanchu muliri bateba litukulie goro ni gabara ya ubalenga sensemo ya Nakuru nindo chega igase chibicha nindo chomo mo senator bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna nabo igo mubunge bwembakasi Babu Wino no mugavana Osiaya James Orengo uyo babete bago ikasegetige kurunga Mazembe grounds ase county ya Nakuru nabo igo mwanchubuli bakabago kwana mangana mange asibate birenga niga bono bachikoba bakwiyaliga niga bateba chitalike 24 cyumutinyo gatana limo nandagera cyicikoba cigoika niga batebete niga bachikoba bakoire cinga kina kwinyora abasayi bali basireti ubugima bwabo kera ense ya Kenya yaruce gendo ikurukungo korobekana kwa abasayi ba Genzi nabo igomba kwanete umurobelio lyo bwaterana bwe serikali ende uyibaote G2G government arrangement asba kwanete bagotebanga nigo bono mwancho muligereli bagoteba umurobelio yo ogutumika gukora obukulumina nde bagotebanga nigo bono iga kwamba kororekananga nigo bwato gututukano chinkwana cia baraya bakwanete litukuligoro ekera baikira nte chinseme cyo cia
Nakuru na nemono asensemelia mazembe na bugonyara kwa bago kuligirili siasa chirichi opposition ikibakwa nete na boigo bwesomera sepeji akanitiganda Diana Libaga konyora eclip abongo kwa chingwa na baraiba kwa ntekurichi nsemecho Manchito murigire atogocha se gazeti ya The Daily Nation na kumanyango mugano muneni gukwanira iguru yo murayo oyo ndochigaiga timaitigo sino sentinda kiruke kiombe gose RSF tokorokanga RSF Rapid Support Forces so manchito murigire senseri ya Sudani aigani gondo cha se gazeti ya The Daily Nation akorokwanga Mohamed Dagalo oyo obetika wikirane mensi ya Kenya manjito muri y'abatubaniga beteka kirane mensi ya Kenya akaba gusanga n'abarayikorwa United Nations asitoko mayigwanga chinse kiriya cha United Arab chinse cha United Union gose cha United nensi ya America United Nations negatiye chinse kiriya cha mo sanction chigotebanga niko abuate amamo chamange naboigo bagotebanga asensemeri ya Sudani negatiye abarayibali babete bakoleta kisegi kogera abantu abangi gusiria magimabo nabangi gutanyoro bomenyo manjito muri ya gazeti ya The Daily Nation mugano unigora se page ya kane nane nonyo bwatiti bagotebanga omurayoyo Mohamed actually gakorukwa Mohamed Dagalo Hemeti obetka wikirani mensi ya Kenya akaba gusanga n'abarayikuru wa United Nations aigase omutienyo yo kanistariki 10 ego bagotebanga nigabeiri gakurigirwa n'ichinse chinde ikiagera nigabetiga korenta kisegi asensemeria gusese ense ya Sudani tokotebwanga abantu gwitane chimilioni ibere nigo babete displaced abande bakaba bagusiria magimabo tokotebwanga thousands bakaba bagusiria magimabo kwetera kisegi chabete ense yo ya Sudani aiga tokomanyiwanga mutienyo okabiro manjito murigere stariki 14 nigense ya America yabetige kurika oruwaka goseri rube ryoko murigia omurayoyo nabego chinsemo cha European Union manjito murigere kikaba chikumurigia korento komanyigwanga mu muromo abo okorokwanga Dagalo Hamdani Musa nabetka wikirane mensi ya Kenya asitoko manyigwangere nigabwate passport yakero bakorigwa nigagutama guche mensi ya Kenya Timate Innocent ndeto kwanete igoro ya RSF kwa kwanete igoro ya mumrobo mwabo Dagalo wetwe passport ya se ense ya Kenya na ndabateba nigo oringo murubiri gubututukan negento wikira boniga kiale ko bageko babwatani abo bisaba nene bali balese okolika ba Kenya konyora chi passport igorende nabo omurigiri yako bagakosoma na kumanyanga ningi kerororo amanyenga ningaki abaraya uba RSF bakareka bakoegwa immunity gosobanya masi ya sense ya Kenya maine hase gazeti ya Innocent ntono chibakoboli ingumurayo yunigamenyete mensi ya Kenya nandonye kamete mensi ya Kenya nerebwe komenye toro gusabara ibande balia kurwa sinseme RSF gusabara ibali bakolenda kisigia sinseme ya Sudan no bali meyase ya Kenya niliboli linde ninkiga kogera serikali yense ya Kenya yanchira ababegwa bunabu gosoime yense ya Kenya no ene kero bali sanction go sebali kirili rube bakoriwa ne chinse chinde kiagera nigo babete bako sirio molemba sinsemo chiabo nande bakaba bakogera goitwa kwa bantabangi mwanchito murgeria ne riboli bekira se gazeti ya The Daily Nation ase page ya kane nabogwe somera sobwagare asitokomanyingwa gwitani abantu 34 million asense media ya Sudan gwikiraboniga nigo batayitobo konyi kiagera nigo kisegi kigendete kwene kiwastinse mechi naboigo abantu tokomanyigwa gwitani chimilioni ibere nigo batamugati asiba komenya abantu gwitania mbarige tichiribuga igo manjito muri ekono bagoteba thousands of people bantu chiribu batarateba manjito muri nirenga nigo batabu nigo basiriti amagimabo gwetira sisegi echo nabogwe somera sobwagare olebuna bago kwanere igoro yo murayo yo betikago soimiense ya Kenya stariki 10 onyari ko gwesomera mangi page ya kabere ya gazeti ya The Standard yo kwanere igoro yekyumbe gya kupet buna kyaro ko goserelia wechikobage kwerusia korwa somurobelio shas bagoteba ngabono aborokia nigo bakolera sikiri bagale goteba ngambali konyora obugweni obija korwa ase chinyagitari bono mwanchu muri libera nigo ligendete gukina kubwatekana na kiri bagoteba ngekyumbe kiriye kurugusha ngeli kaliko bage gokonya abali mwanchu muri gili oinyorenga aborokia bonigo basoeta somurobelio yosha
mutinyu 12 tariki ya bona libachagete kung'anya guchiororo na bono igani go bachakire ko bakorrekana gotebia serikali mbali chikoberoro na namono asikili bagotebanga chikoba moyo kwaneta mangana ya kurukunga amboko milemba nigale umuteneli gosomo nyakirogo bw'ekyombegia kupet na ndeni gacholetwe sentundende nabo igakabaga tebanga abalimu abange nigo babere bako seligwa kurwa ase chinyagitari kiri bakire ko bakurigyo bugwene bwesomere umugano yora se page ya kabere na namononye koro moro kena bagototebia usemo bisondo ko ore ase kyombekeligia kupet na temete koraligia umwalimo ya mukuru ngedwed ubuchara kinamonyorete na ndamanya kaniteli talindenga one touch nkagere tenga kindamonyore naboko nyarakaba tukumanyanga nikigendete page ya gatatu ya gazeti ya The Standard yo negoro y'abanyanyimbo nabago chikaba bakonyora maigilio liko nyarakaba bago konya kurwania chisegi kiri chiegenga bagotebanga nigo bono bachikubekwa ase framework yenye yo koranga babeire bakoligelinga kyobo ene bwa mwanya bantu bukulendwa na namono banyarakaba bakoranga banyarakaba bagwikirani kilikibwene to mugano yo nigure ase page ya gatatu ase ndochega iga omu Inspector General Douglas Kanja agotebanga egati bintu biri bachiko bakwigeligo no koranga kibakonyara koba bakurwana no kobetereligwa keliba tebaga korobwa nchani nabo igo mwanchu muligeli koranga esko ya mwanya bantu iraniwe nabo igo koranga ese ya matemenyete nebwate uburendi obuya nakoranga ebinyorombi bwate gento ikurukunga obote bibwate owikirana kwa emagendera nabo igo abantu bali gutwara emesuko soko bwakonde bwonse bwesomere ACPG ya gatatu nakonyara kabago kumanyanga ningi kelikegendete mwanchu muligeli elio onyara kabago koranga ningi kendete aba investor bono nigo babekire okugani kwabo kogenda sensemo ya Naivasha suguchikubaga bakuligeli mu rubili rw'urunga special economic zone asabange bakorekana bakira senseme y'umwanchu muligeli kilibatebanga ningi nambeyo yabali batakire ko babakobeka chibes cyabona gukora ubunchuri ya senseme ense ya Kenya anamona sensemo ya Naivasha URS county ya Nakuru bono asigeka kimyaka etatu abante 20 baorokiri guchikoba bagoswa asubunchuri ya senseme igwesomere na kumanyanga ningi kelikeroro elitenyara ko batokoranga kwa manyiro mwanchu muligeli ase gazeti ya Daily Nation manjito muligelia aigase page ya 5 nige gukwanira igoro yo bonchole bwachakiwe mense ya Kenya, ensi ya Uganda, ensi ya Sudani tutebe East Africa manjito muligelia asibagote bobono nigaba na boda asomucho Nairobi bara sense menkongo asokumanyigwanga nigo bono chipigipigi chikari ko ibakuru asomucho Nairobi cyaba chikoirwa sense meri ya Uganda cyaba manjito muligelia chigwetuwa se boda bagote bakuru asomucho Nairobi egando cheno mugakoyo mobi myaka 63 okorwa nga Peter Magina oyo kwerera buna arochoyo mwaboga kurwa epigipigi ekaba yekoirwa wikachinsemo chiboda asiyaganiri koniwa kolinda abanyanyimbo bakaba bakoyibwati tukomanyigwa nga sinsemo chia Suzuki na Kawasaki aigasomo chyo Nairobi negati chinseme chuchabire chinkong mono asaba na boda asibona gotebanga gokonyoranga nkubugoliora abantu asoga nirigo kwena na chisiringi chimibere ko kwegwa shingi chimibere bagotebinga chimi bagokwani sano na ibere atebanga when the deal is too good think twice kiagara konyora go somo chyo Nairobi abantu abange kurwa chinsemo cha Waitaka timaiti chinseme chino sentino chimaete Kiambu chiaboliruta aigaba gotebanga oboibi nigobola se igobole igoro no enekero CCTV chigotumeka bagotebanga egento gyoka kera konye omurundi epigipigi ngeri ngonye pigipigi yawe yasirire kengima obegwe gwikasegeta seni kyabanyanyimbo bachake gokora egento gyokorwanga tracking aigo manjito muligeria nigo bagokwana chinsemo chi Ethiopia Somalia bagotebanga chinsemo cha Western Routes wika Uganda nabo igo Tanzania nokonyoranga chibigipigi chinyinge chikoba chikoni wa chiri chebiri kurwa sensi ya Kenya nande konginyerio omugano yo Molinet nyambana kolete Innocent nkagitene tukuri Juma yari gukwanira igoro y'abanyanyimba igasomo cyo Nairobi mbabu atete chipigipigi chiestima nacho konyora mono chigochererwa bakaba bako teba bari bakitugutire banyare bagwikira use bari chipigipigi cyabo cyasirire banyare bagwikira na chinsemi chingaite integrity no baganiri ko genda bachirole igo ngabono muchyo Nairobi noro obwo bampororo kulendo manchito muligera naye bagote bangirende
kere diriere ngiya na ikwara rengere rikuri ndabago kwanira gatichi nsemo kiri mwanchito muri nango tebiri igora bokunyara ko gwesomera asobwagare mugana no Innocent wakwanira iguru yo muri ibense ya Kenya no lese page ya 5 no rase page ya 5 nemo kwenye kwayo kwanire nayo chutalire natabanga muri ibense narwete chisababu chikogera mafuta amendete asense ya Kenya liguri na namonasa kwanete ngaba mate baitu ekerengo kyabo kya magendero nigo kere inse na indu nigo tuliguru gagerete tigo mu director ito anyore nkwana yo muri ibense ekera akonyara koba gagutubikire nkwana yo muri ibense ngakia kwanete litukulia igoro anene mono kubwatekana na omurubiri yo mwancho murigeri dochingu mu director ito gagutebanga nkuyariganiere anyara koba gakonyora enkwana yo muri ibense kera kwanete anemono kubwatekana kilina tebanga niga kwanirete atatenga Sudani, South Sudani, Uganda, Rwanda na Burundi. Nchibwate miroberio eriyense ya Kenya begete. Akora Kenya tubwate miroberio mebo. Gatebetenga it is unfair. Tebwenereti mubeke igende gikurukunga ogo compense ya Kenya nense ya bo ichinse chinde kubwatekana kilibare go babaga tebanga okero kurigereria chira Kenya gendrete ya chiribusio tokorengana aigando chimba begetense ya Kenya okonganjira Innocent ndarateba Mario ama goli ali babegetense ya Kenya ne chinse chichinde aigando che abana boda boda sense ya Kenya elite ye moya ye petrol nigere 206.97 nabaiko diesel tanatote ba diesel kilin diesel 206.84 manjito moliria twenda se enseria ya Rwanda elite ye moya petrol nigere 203 nabaika elite ye moya diesel nigere 194 nese ya Tanzania 189 elite ye petrol 189 nabaika diesel twende Uganda nigere 184 per liter nabaika 174 diesel twende Ethiopia bagote banganere bwate the lowest prices Ethiopia Innocent era gebwate 109 per liter kuno mu live nsagote banonye niko chisegi chiri chigendete kwenekiwa asichinse mu cha Middle East na challenge mu chando ento igoma tumura ya ukwana in other words nilinga chinse chekero korama be ya maftare inse economy yabo igerense gocha konyora siringi emye ya mona ibere wakanira mafuta tekobwekana muno mu Kenya aranyore chishiringi emye ya 70 wakanira mafuta igontu gwika tweto memono ko bwachinse ntunere bwango tigango turego mwancho muri link yo muri ibesa kwanteli tukoligoro. As we go into the future, we will continue to manage situations. I know there are situations like the one that is happening in the Middle East that affects, transport routes, logistics routes, escalating prices. But I want to thank Parliament also for stepping in when I proposed to Parliament changes to our tax structure. They did it expeditiously. In fact, the passage of the law was done in 1 hour and 20 minutes. And we had a whole brand new law for me to sign. And that has significantly adjusted the prices downwards. And we are going to monitor the situation to see how this goes forward. I know many people in Kenya keep asking, why is it that sometimes prices of fuel are different in Kenya from our neighbors? And sometimes maybe it's good to let them know, because it's important for people to know. 3 things. Number 1, Kenya is a middle-income country. Our neighbors are least development countries. There's a big difference. If you want to compare Kenya fairly with others, compare Kenya with other middle-income countries. That is how you will get the figures right. Middle-income countries like Kenya are possibly have higher prices than Kenya, or the same. That's number 1. Number 2, our fuel supports transport infrastructure.
I just want Kenyans to know that we have 20,000 kilometers of tarmac to maintain, and we have 6,000 kilometers of tarmac under construction. 20,000 kilometers of tarmac to maintain here in Kenya is actually the same for the other 6 or 7 East African countries. If you add the number of kilometers in Uganda, Tanzania, DRC, Rwanda, Burundi, South Sudan, it is not 20,000 kilometers. Yeah? So the 20,000 kilometers we have in Kenya is more than all the tarmac in all the other 7 countries in EAC. That is what we are maintaining. Number 2, the 6,000 kilometers we are constructing at the moment in Kenya is equivalent to all the tarmacs in our neighboring country, which has been built for 60 years. Sasa, tujue vile mambo inaendelea. And we are setting our standards even higher. We want to do another 28,000 kilometers of tarmac in the next 7 years. Did you hear what the bishop said? Expand the place of your tent. Lengthen the core. Wanchumuligiri nande twirene kurwa ase enkwana y'omurayi bwense no gwete Diana mnago kwanira tabirenga chipara to kwaga chaga iga no chibeke combination y'echinse kirasorwa rwa Africa ya mocha bakogende pakesense ya Burundi bali gwikira ni chipara to kwaga cha nigo nande kirango kyabo kerensege cost ito yo maintain amagendra ito igere igoro nande gotogendete busyo nande ge kwamba korekana ngo enchira no ne bitoki bigotoka murayi bwense garo chegerera isi sana kubinyora ndoche nande ankyo akobolianga okorobekana okone nchira ya moyo ko ke igori bya mabuta liboli yakubuli peje gatana limo mwanchu muligere lingo kwanerere igoro ya ikiama kya UDN na ODM ne kwamba korekana enkwana yokuruterana amangana ya chakire posio wokoranga babe kiroko igwana kuligo chikobago ko beka sobwamo kiraba ense chikobaga ko genda wacholi nigo banu mwanchu muligere batebanga obwanchani bwabo gosoko basobwamo nigo kwamba korekana ngabono nigo bule asa kongmono aso mwanchu muligere mugano yuwe somere page ya gatano limona kumanyanga ningi kilikia betege ukwanerwa ODM nigetagetekero kyobo deputy president negative into biribinde biroro nonyana boyigo mwanchu muligere ngotebale ngo kwaberana na koro kunkororo gutakere kwabago kwane page ya gatano limo nerebwa tamangana ikurende ntagetumo director itaratobekira enkwana yo umubunge Junet Mohammed na boyigo omolikyo monene bw'ikiama kya ODM mwa amoliki intenenera na anda guyogoro komo konyi ogorunga Catherine Omanyo era na kwanete dera na roje murayi bw'ikiama ikyo Innocent bitko ligorekera ari gukwana ase ikiama ikemo okay egwetaote banga Sifuna baba tamotagete era watebaga andarenga stable sana atebaga sinara amochecheretie konya Raila ororirenga ochire extreme ororende Raila taya ekwanere mu murumu abo kwanira mwancho murigeli aturaigwa Junet Mohammed ngakiyagotebya kachagwa igoro ya ODM atigana nero. Nafikiri tumesahau kama watu wa ODM. Anafikiri tunasema nini? Wakati alikuwa deputy president na baba Raila Amolo Odinga alikuwa anaongoza maandamano baada ya uchaguzi, Raila alikuwa anaenda kwa ofisi yake saa 11 asubuhi ili kupangia baba na ODM. Unakumbuka? Akipiga risasi ndani ya baba, unakumbuka? Mpaka leo sasa hivi Raila hajakanyaga kaburi ya baba Raila Amolo Odinga. Hajasema hata pole, amefurahi, amesherehekea kifo ya baba. Mtu kama hiyo anaweza kuwa maweza kwa ODM. Jambo la mwisho, kwa sababu ya saa, sisi kama ODM nataka kusema hapa Homa Bay, Kindu Bay, mchana peupe saa 9
Sisi tuko katika serikali ya broad based. Hatuwezi kutoka kwa hiyo serikali. Lakini kama kuna shida tutazungumza. Hiyo ndio demokrasia. Si namna hiyo? Baba alituacha katika serikali ya sisi tuko na waziri wa fedha. Tuko na mawaziri wengine. Sisi sio wajinga ambao tunaenda kufuata mtu kama Orengo kwa maandamano. Watu wetu wamekufa kama ODM ya kutosha. Wangapi wanataka watu wakufe neno kwa mkono? Lakini serikali ijayo, hii ni ile ambayo tumefanya kienyeji baada ya watu nchi kwenda kwa njia mbaya. Lakini serikali inayokuja 2027 tutakaa chini na tutaunda serikali ambaye ODM na UDA watakuwa wamelingana. Umeelewa hiyo? Sisi kama ODM tunajua pale tunatoka na tunajua pale tunaenda. Kuna wengine sasa wanatufanyia mkono na mnai atikujeni muungane na sisi. Wakati walikuwa na serikali yao, hata chama wa ODM hawakupatia hata waziri ya choo ya kuchunga choo peke yake, hawakupatia. Na leo wanatuambia mkuje tuungane pamoja. Baada waungane na kina Orengo wafanye maandamano. Juzi jana nimesikia kina Orengo anasema ati sasa ni party leader. Party leader chama gani? Party leader chama gani? Kumbe saa nyingine ulevi ni kitu mbaya sana. Ulevi ni kitu mbaya sana. Chama ya ODM party leader wake ni Dr. Buru na chairman wake ni Gladys Kasula. Hakuna viongozi. Unajua wakati Jaramogi alikufa, wale walikuwa takuwa party leader ya Ford Kenya. Baba Raila Amolo Odinga akanyorosha yeye akaweka yeye nje. Kumbe alikuwa anangoja kifo ya baba. Sasa hii asema atakuwa tena party leader ya ODM. Sasa Uhuru amechukua. Yeye ataendelea tu kupigana mpaka achupi dunia Yesu atarudi. Sisi tuko na kiongozi ambaye anaitwa Uhuru Odinga. Tunajua pale tunakwenda. Chama yetu ni ODM. Serikali yetu ni broad based. 2027 tumejipanga. Tutakuwa na serikali yetu kama ODM ambayo ODM imetengeneza na tutasaidia watu yetu kwa hiyo njia ya maafa, njia ya maandamano, njia ya kiujinga, njia ya kupiga risasi watu yetu. Tumefunga hiyo njia. Kama wewe unataka kwenda na bibi yako, enda peke yako. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutarudi tena hapa. Taangalia wananchi wakiumia na mimi niko mzuri atinaimba broad based. No, broad based itakuwa broad good, broad better, broad wide, broad extended to our people when they are happy. So lazima nyinyi kwanza, then sisi. But sisi kwanza alafu nyinyi, it is wrong. Watoto wetu, wavulana kwa wasichana, wanatembea kwa mguu kwa sababu hawana fare. Petrol, mafuta yoyote imeenda juu. Bado iko juu. Tunasema ikatwe zaidi. Kwa sababu mafuta ikienda juu, bei ya fare pia inafanya nini? Chakula production kwa factory pia inafanya nini? Bottom up, we must remember the people that we promised to protect. We must remember them and fight for them. Hata kama ni kuenda hasara kwingine, tutoe mahali pengine, tufanye bidii. Mwananchi wa chini asiumie jinsi anaumia leo. Kuna cartels, jinsi tunasikia kwamba kuna watu hapo hivyo katikati ambao wamefanya ipitie hapa ndio ifikie wewe, au pia wafagiliwe so that it go direct. If it is G to G, what is in between G and G again? The G is just G. Sasa wakisema G to G, what is in the middle again? Cartel. So tutaki hao cartels, hao ndio wanaleta hii stress. Something is off na bei ya mafuta lazima irudi chini. We cannot be serving landlocked countries and in their nations the fuel price is lower. It doesn't make sense. Hata kama ulianguka hesabu na huku kwa unashika mita kwa darasa,
It doesn't make sense. Wewe pita saenda Malaba across. Waulize wananunua mafuta pesa ngapi. And then come back to Kenya just here. Wewe unanunua mafuta pesa ngapi? And then uwaulize tanki zao zimepanga laini kuanzia Malaba paka Kibaiti. Zinaenda Uganda. Kupeleka hiyo mafuta. So zetu ziko wapi pia zipange laini kuanzia Mombasa. Zileta hiyo mafuta cheap yenye inapelekwa Uganda. Mmenielewa hapo? Mambo imebadilika. Agoga Kadri Dobanyo muliki wiki ama kia ODM uiriteli magali ya Sifuna. Aba naigure Sifuna kaenda Sifuna no alingiga. Chinga kiboro tutaite gukwadira gaiga boro de bintu birenge taba na inchi. Ande kwamanyire bintu byesi berete. ODM mpaka goika 2027 bate abangantolera. Terorera. Tutajionea. Sagulio mugano yuri no sentie page ya 5. Okwanirigo ria linda wananchi litukuli igoro. Ebalenga se county ya Nakuru. Sakuru kwanga Mazembe ground Zimbabwe atera lioro. Tokomanyigwanga Anton Kibagendi uyoro mobongo Kitutu Chache South. Naboigo Cliff Gisairo Kitutu Masaba. Obadia Barongo Bomachoge Borabu. Naboigo Caroline Omondi Oyosuna East. Kati ya babalingoro naboigo babo Sifuna Babu Wino no mugavana we county ya Siaya James Orengo no balinga sinsemicho kuleni chikwana chiorengo gaiga chigotebanga umuskerela molodinga oyibono runyagusira nigabwata borokia aborokigwa abakongu nande bakwegwera aigase gazeti bagotebanga bono tituwabo etiogo kwa tituwabo etioko bekwa sechera naboigo tituwabo etino no muraibensi ya Kenya agento tutagete na moncheri ya sensi ya Kenya batebiringa omutinyo gatano nemo mutinyo John bachigo twara okorobekana imensi ya Kenya bagotebanga protest aseto kumanyugwanga nigo bataite bayekora sama tukatatu bagoteba chitariki na ranchena nirigaiga korwa June 24 weka 26 bagotebanga into bataite korora n'abasai bagenzi wesokia sobonge banyare bagokorokorobekano kwo banyare bakolenta amoncholi mensi ya Kenya gwitira sinkwana ya Sifuna nigagotebanga tibariko mo murayibwense chingaki achikonyaraga kwira na sentunde ya kabere negati ibintu biri bataite kolenta amoncholi no borai obukurumi kweneke abuna bukurumi mboyo nabayigo kweneke abuna ngukibale kolenta samoncholi ya uchumi yensi ya Kenya Ochumurigili chitire chitaka mirongenene ya moma iga yense mesemambia bono nigo togende kurigili RS chigazeti tagete togende umutimo kumusini nitokoirana togendere bosyo kurigili nga ninki kilikire ase chigazeti yesemambia bono Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine, nugani
ugite betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chomano Nairobi, Kisii, Nyamira, Nechingongo chinde chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange naboigo bwatra n'Ensoko TV koigeka chingenjo cyomugusi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Magega ya television ya Nsoko wikasero yao kwa nyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetere namba yaito yobonchurelia 0788666662. Gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurobelyo bubugimanobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyibande bayatungetyo bocheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Ensoko TV oboroso umugusi Eye Ensoko TV oboroso umugusi.
Mwanjito Murigeria nigo tugendete gusangana yigatiari eresi gaseti twakumanya sobwagare na bigo twagote ibutambe onye kubwate gaseti libwanjite soko bokwane na bwate gazeti kurwanga The Daily Nation na Innocent ni gabwate gazeti kurwanga The Standard butambe twagote byanga ese gazeti libwanjite kwene kyabona ko inyorera sobwagare kuri Mwanjito Murigeria se gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 3 page 8 nige gukwanira igoro yomo omugavano mukoro we county ya Nairobi yakorwa Mike Songo bagotebwa bono no mweso ekigera kibesi cyanyate chikoruswa kuru ya county yae asomwa ko 2020 nigo bono cyanyari chikwirani wa Mwanjito Murigeria kibesi cyo nigo kire chi million misano 35 ni ibere 537 million Mwanjito Murigeria timetinga Innocent chimilioni irengo bwate ase account yao kurendekera nko iguno na barayiba ko bori gwanga what's your net worth kwigumbale bagoteba chimilion lakini gato komanywa ngo Mwanjito Murigeria chimilioni 537 nigabetega ko chiurwa ose chiko ruswa se reasons why Arsenal is going to win this league. Yubono tinda itugo changia tokomanywa Innocent buna naga chwesi cho oje ura jenzi yako ndigereri lakini atayetinda itugo changia kyara nabona nyora makomo to kurugaiga kurenda se gazeti ya The Daily Nation bawotebanga bono Mike Songo kibesi cyanyati chikoruswa kuri account ya Equity nigo bana guchiko chinyora tokomenywa nga kibesi cyo egatiye chi account ya bwate nigo cyarenga ikomi lakini chi account isano nemo chikaba chiko ba Frozen Mwanjito Murigeria katota Frozen nigo cyabete chikoruswa kurenda tokomenywa nga ekegambero ya Tax Appeals Tribunal nigo bono na wetira asekiombe gya kyare pamuira ni kibesi cyanyatiga ku gakourwa mwako 2020 bagoteba nigo cyarenge echia obukurumego se money round ryo Mwanjito Murigeria abagwesomera sobwagare ndo chebicha ne bekirega gunande actually of late Innocent nigara sikiama kiria kya NP United gorogunga I think igirega United was something development party NEDEP National Economic Development Party. Bono neri ntaramoigwa lakini nambora se emitandao sana korangana ndo torekire naragoteba ngwira ni Nyasaye ngo celebrate yaro ko punguza egende kuru ku weight ya somo beroye na boigo Mwanjito Murigeria na bokunyara ko bago ko Somalende daya na nagatebiri tiganda ararigili gazeti ya The Standard Oseno bwata mugano gwatete kogenda no amugano no lega igase page ya kabiri Innocent nigo gukwanira igoro ibona engero boni kari go chenchi chigora cha Mount Kenya usisiasa ya Mount Kenya bagotebanga omugakana ari gaigo yomo okurkwanga Kikuyu Benga musician okurkwanga Kamande wa Kiokoi wa Kioi inkagite dinamenta uchimwino gali ari gukwana igoro yogotera kwae ebono lende nanya ko somige koye kireno Mwanjito Murigeria ka otenga tutiwe egento bago kwanira abu Diana in every election cycle keregesa kukyomo ikoyo gekogenda gokora bochori bakorora abantu bakurukwa bana musiki buna chi prophet bagotere bintu gete tali barabuka batangani babo kamarumba rengoro babo kamande buna watebire kera umuiko yacu gokora decision yaya igako ba company na songs okonyorengere gosoke ko semiegesa kukiabo nga kibachi gokora bagokora bochori bwabo na mankarororo bagotera 2013 babu gatogotera gukubaira ase ogokora bochori kera bare goteba umutomone nugure bona kera bare goteba umutomone bateba chinga kichia baraya bagotu chia etire bona chinga kichia baraya baya 2017 babu gatogotera gukoreta abantu bagoteba nga chinga kichekire cyokogenda sombwa mo kubwatera na 2022 mbatera togotera gokoro kinga kia egetunwa gechikoba kubwatera na neligoko Rift Valley na Mount Kenya kera batera togotera okuna ande boigo abaga kambale bare gotera bange batelire igoro ye enchira bachikoba bakora siasa so esegesa kukia baikoyo kera bagokwa na siasa yabo bakwekwa na gwetera matera bayekwa na gwetera se chi statement chirichi abagokora se chi public rally so nebinte binge sana gusi uma etekero montago tero watera kwanyalebe
bagotebote oiruchi besato ginyarebe na gwitira ni chinguru cio murayuri aroche lakini ne talibarabuka use kurigiri no mugaka Raila Amolo Odinga osireti umubwa Nyasaye tigamubeka saga yabnamo amubegete amatera mange kirogotegera bakonyore akalaini gaite toro gagotogi Raila Amolo Odinga na maine kurinda igaba gotebanga bono witira se ogotera kwa ekioi nigo bono ko gotebanga abantu ba Mount Kenya tikebara manya nigo bako support yabo nigo bagusira babe gotebara manya nigo batari gusira usino muraibensa setunde ya kabere usino gotake kura itukirimo Diana na tete abasani bane and I don't fear gukwanegentekia CTV nabatebeti umuntu kurukwa igesakukia abantu ba Mount Kenya ekito kerengani no monda ekera umonda atabuga tiri bagali uchiko kore gintu gete bali bakurukwa abataka batabuga ibintu binge kera bacira sare nigo bagwici bagenda bateba kiro Monte kiatagete bono chinga kichi ni cyo umonda kubaga abantu abande buna bakibachiko bakogenda lakini yonye umonda takora umurobiri kurwa sabanta abande yori nari genchirende ngao igoba no monda rero gutote binga kito guchikomenya lakini abataka na barubero bili baba sa komititira gochioro matacha kubatebi na baite chance limo lirimo gasinyo rochi babugate chikura chinyingi keroroche asobochori bwa kare tukenya gaiga 2022 okonyora bagete over 3.5 million votes no mura ibensega ile tena 7 million so ni 82%. I have of the voting constituency yabana barabu so ekera ko ile libaga rasma bwero bili na maina lakini batero biri tibonsi ebe Kalonzo Musyoka ebe Dr. Matiang'i munda na bawe karansa tegerate ebe nalinde lyonsingi gwe sumbwera talinchenko liye kirogo na maina onyore chinga kicinde bintu bya salikire mugano monchu murigeri ole sepeji akane nabarayikorwa sensemo ya Nandi ubako bakubwatani abuna barayibe kanisa unabono barule gento ikorokwa ogosaba gochia sabarayi bakwamirile serikali kubatebinga bwa kirusi amandamana sebara telebiya nigiye chikobaga koreta omuchando na nomono nigiye chikobaga koirere gento ikorokwa economy koiranse nego saba kwabo gochia asabarayi bali bakwamirile serikali gaiga Umugavana bwe county ya Machakos wa Vinyandeti nigatebire abana siasa nigo bagendete kolikia abasae ili ko batumika asamaga nabo ali iyo siasa cyo bakorana n'amono babateye bakora ubusalia aso batebanga tiga kubeka abasae gose kubalikia asi bintu biri bino mu kunyara ko ba mu kubwatanigura biro barasa nigo bono arulingento yikuru ko gikeliye gochia asabara ibali bakora siasa asamatanga na n'amono banyara ko bagotumika siasa ili otebanga abana iki dynasty go saba babiro sobora imono nande nigo bayiboira ase family kibugateliye tane bintu binde uyu no mubunge bwenseme y'umuncho murigeri Kimilili okorokunga umubunge okimilili Didmas Baraza okwanirengane y'umuncho murigeri niga yakwanete asebirere bimo asale gotebia aba raikurwa sorogonguru ruwa western nga chinga kichoko genda samatanga gotebo yongora belde serikali ora koligente gete ni chikobage kole tumuchando savula bono niga tebire ngango chiale ko basoera abarai bali bakwamilia serikali ase chinguma chyo baba bagokwana igoro ya mafuta aibagotebanga niga kubwatania obotutukanu umurai bwense swata umurobelio G2G ni golenge gatie serikali kulende talia selieta lia umurai bwense kobekworo abuna bugonyara ko bagwe somera na koranga ningi kelikeroro na nomono nyara ko bakoranga kwa manyiro mugano ole CPG na ndega gatano kabire niko bateba igoro yogotiani kwa aba bunge kianda ba eala kurwaso orogongo rwa Somali na niko bono mwanchu muri kwa nyara ko bagokoranga bagotwara ekiminano kelibateba nga kia akotini mwanchu muri na nomono bwe somera gabwo renga ningi kelikere ase epichi ya gatano kabere na kumanyanga ningi kilikegendete gabana kihika nigo bono agotara senkoli enkongu sana yogo chikobaga kwegerere kirugo kiae asibagotebaga igasiase gakorwa se chinsemo chirichia nakuru nigo bone ko bagekoligererwa sobogosa kwa asibagateba egati ye bali bakonyara ko bago kwa chikura sensemeyo nekeregesa gukia bayikoyo n'abakalenjini bakira subwa mona kwa chikura kulenda bone kwamba kororekana chinkwa na chiaye mbwa ya siasa asama tukabwa ngo nigo chikobage ko mu Rusia asebicheyo pechi ya gatano gatatu nigo kwanera igoro y'abarimu
bagare goteba nga batineri bari batinete byombe byabo nigo bakorekana kugurwa sobwango sana nabo igese bateba ngo kwamira nigo kogendete abandi bateba nga niga baraya bararekanire gwanchira kiregente serikali yaberige gukora hagati y'abintu bateba no gukinwa ibirugo ase kigasi nabo ina maberera gukina nande mbabwateme chando yabetaranyara ko bagiye kwanira ubukirano nabo igo mwancu muri ligento kyo mwali yakitegekale to mu chando no mu rubiri yo shaba beto bakubwatanirwa iliyo onyara ko bagwesomera kotu secretary general gusumurike mone w'ikyamagi ya kotu France Atuli bona CPG ya ikominalimo nigakale gosaba serikali nyara ko bagiye gukinia engeli yakira omukoli emirimo wikekerenge kemeronge 23 senye chikuli atabanga nigo bono iga ensi ya Kenya egendete gwitira umuchando mokongo bwoko burukibese na namono uyu oletiru nonyena gati yabo n'umuchando bw'amabuta bwesomera peji 11 ororenga kiumugaka Atuli au kwana magana idayana tiganda kwali bagana no senti mugano rase gazeti ya The Daily Nation epeje 10 mwanjito murigeria nigo kwanira igoro ya boroki wa grade 10 tiana rachakira ni yo boroki wa grade 10 mego kwira sebono ko register kwa matemu goika asense Mirianek ninchiko kumanyo yo mwanjito murigeria kurenda somogano yepeje 10 nigo kwanira igoro ya boroki wa grade 10 asitoko manyigwa ngabono ni tamu intangani aboroki wa bali milioni ya mona nugutemo aschi skuro tokomanyigwa grade 9 bali barasche skuro machito murigeria bono wetera somoro biryomo ya OCBE nigo abalimu basinyira ubuna bakunyara bako basomya skuro bali mbagotebanga mona boroki wa bali barabange wetanirwe ya masse skuro nigo konyoranga litskoria rero nigo barasi humanities na ndiri tkoria ankyo nigo bara science sigendo kyabagwira kongu komanyanga kyaboroki wa babaguchiko soma skuro nabo igo ase kalia pati yabo mere mukibara kikonyara bagokora mwanjito murigeria nigo bagotebanga asiri tukoria rero gusasiboniga aboroki wa bali baraschi skuru ba grade 10 nigo barabuka batara make decision yabonga ninki baguchiko somera sibono baboririe ekyombe gya TSC kinyare kigutwara ogo ikaransa na aboroki wa usaba abali mwaschi skuru na bayiboli banyare bakuboli aboroki wa baboninki keria bagani gukora gusibara somoro kiwaranyare gakobera banyare bago bakonya skuru bagoteba mono mwanchito murigeria witirasi umurobiro yo CB indo chegaiga bagotebanga aboroki wabo bono nigo yabeire abakon no nguchi asaba ali mbali bako basomya skuru yendo tama innocent kero twalinge secondary kero to ikire form 3 nari twakamwire gustora turi agriculture science gose mukandole business gose ngogendole physics tagiri ndundu amchite birasi marero tonyorega kyara tware gochora limo mware gochora limo bona balimu yabakubeira kon abana funsi yababeira kon ngo konyo yonde ndango 3 week cluster ya wachora tango 3 class na nchota school secondary high school na ilete history history na business otete komanye story ya Maji Rebellion Diana agotara ne library ya mangana yu akomanye na intuntu asomete igoro yokoro sibitunwa twali gotebya abantu magi manero na lava aba ningore tom science form 3 kebatidere ngombuli alenge ngaki innocent Mount Kenya igere extinct gosere igere passive gosere bono moleta sende mokonye kebati magana ya mwarengi na Diane getekera skinu gya history na inche bono ninche mbatebi mata abantu bago geography to kwiruka aba science boko ligere lirire twende innocent peji komine sana ne mo ndagu nate yo muri ngo matainali ngigoro yo ko register matem bagote bono registration nigora chikotoma SMS amatemu ali akipsea kejisea o chikotoma SMS manjito muri ya senamba ibere bagote baneno 20076 ose 276 ogotome message gago ndege ntubagote bana marieta yo mwana okunyara go kubeka mwanchito murigeria index number yaye nabayigo igatie meremerio gani rikoligereria nabayigo bokole confirmation ingaras meboro Kiswahili bagoteba Kiswahili sign language religion education nabayigo Islamic gose ogochora kati ya religious Christian gose nero siari
labo igo Islamic yomanchito murigira kurene ndaitena kumanyinga egati yo register kwa matembo bono igo se kuyarigania se amatemo ya NEC nigo boni guchokorekana online yomanchito murigira gusase simi bono ne SMS yo gutuma munagiryo gutuma amatemo aria amanena nyaraka gocha simi ya wigonga no arasiga ziti ateri nation page ya 10 nabo gwasomera sobwaga mwancho murigeri kwigure ntagete turigereri ase county ya Baringo gaiga bakari gukwanera n'obugundo nabo igo no murubuso busarigete ekere ekyombe gose committee ya senate ya cheta SNCMU na konyoranga chinyagitari chinyingi nigo chibwato obugundo nabo igo bakanyoranga mariogo tayo aswago tebe bitanda binigo byagotire nabo igo abarweire bachire nga batali kororekana SNCMU ko bwatekana kili batebanga nige county government ya Baringe tarabe kendo ikurukwa okwanana obochenu wa century ndonga ko itani abamenyi kirbu 15 nigo bakagere bagotebekana batakere ko babakogenda sinyagitari kunga kimalel health center eyure chinsemo cha Baringo kulenda bwese bicha una bakorokia chisiling nigo chibwate byabo ebibao nabo igone ba kwananga okurwo obochenu chia SNCMU nige bwato mu chando kulendo mugano rengo monene aiga nonyo bekiro moke Diana bono kiro montachi ase kenengo kiaye ibatio kwa stress bono na bongo chies kiro montago solia se kenengo kiaye asakonyara unabono litukulia rengelia esabatu butuko abantu mbago soleti saine kera abantu bararire mbaba sakoro ki abantu busoku nkikili bagokora nande intonya tuwararire batigo tuchana abo bagoro na Chelsea ega igabora se gazeti etali mopire go kwanera ngoteberega go kwanerere igoro ya aboro kiwa bakogenda konyore gento ikoro kwa oko graduate kera ba graduate kwanyoranga nkoye gubare gento ikoro kweka ni babeka te baisa gotoka abana bataranyore degree bagotoka babegete chigao ninga bono ba graduate TVET moro kine uniform chain magabu mukoro murubirino abakero kwa aba diploma na barabuo babere ase echiangagiri chiabo babugate chiabo bona bututarakwana tutaraenda koigwana buyana abagiredi bo abapipi tu bakwashagiredi ndigo bekachianga abapipi ture era bakamukali ko enda na relatives graduation kole ni Innocent tutaragenda se katuni na director zake hoteba no chikamba sinaro labako yo montabe gitegaun atagani riko yebeka igo no mbabe kama mochi gosima mocho asa abandi igo ebisembire bigo jabyasabanga nanje tigadara akirebi anyway nona abayibuli baito ntu abatebetinga ki ntu arenge skuru ninche ngotomere chibicha na graduated bone inero nari gote muntu manya kogenda osabe yaga yabande obeko te muibuli mana graduated omujando go jegero omubuli ojiboganya omwana rende ngaki ngayibone ebintu biri bya ebirere ndaje sati turi kolenda ngabante beti igoya umuregistra ekaruore kagenda gose muntu ki omujando go jegero jete na bayiri mocho go lecture egera bajire gari engi maguru gusiba bagombo ire Nissan engi ya batebire korali gire mbari go jana Nissan bus yeschool bagombo ire batebire ngaligererie bus engi ya gabu eliye bwate chingero chikobuga unikumbuke omwibulie kerana gotegera unikumbuke omanyangu mwana one manya sawo omuinyuire tawo juikali onyoranga ebumbi Innocent rero ndongiarengana rero uno kwacha butambe igo ono tigira Street of Amus nero ne bwato muchando mwanchu mulile kero muraibu ensa ya America go kwa na Trump nga usiku kwa no muchando gagerete nga bono nigo chietrista ikaisano nemo maiga ichinsa ibirese mambia bono Hassan Nyang'au orure magwawa ochirega iga wala atachitina mabere rero ngo mosoera sembeo ngatachitina aro aro ningo konye gocha nande shout sana tuligeria chikatuni kana chaga ne katuni yane aigo manjito morgide katuni era se gazeti ya The Daily Nation ngagitomo direct to yebekira sembeo rero ngentongenda itende yo morgide ngantu bwate blender blender kero yebwato ko make sure ngantari bikombo bwate kero bwate blender ko make sure ngano bwate biras biras bire smart okobeke juice kiaraga iga ebirasimbiro eumanero tumaitinke go chikoli kolende ne blender no che socket yebekire go Innocent imege bwate chungwa
itunda lya ODM liko blended yo blend UDA Wilbaro ngo blend yele chungwa okay adratigira abugo tuje tumanya ngari tunde lya lya blended degree yakora aiga I love this job imirime ni nyanjete sana DCI gaigaga buguretie egente guru kwe magnifier kuligereri sana webekire kanda gatebegasiye nigo nyanjete gendo kyokaga koraga iga no gonchoka no muzunguko taliko genda busio taliko genda magega iga akona gonchokana nabwo agateba ngimirime ni nyanjete mirime ni nyanjete chena bekirire kando Diana egere dete ya mawawa finest Poco molenta. Pata mawawa finest. Lata tebe ngento etrakin ke batina baranga kama como tiganda ratiga ncentebe. Kero mogeni achire. Okay, ke batitabuga tinjira chinde chonsi namokani. Atware inyenche ndonge mwancho muligeli. Chetire chitaika isano isato maiga ichinsa ibere. Asemambi abona igane nsoko TV murubeli nsoko bwakire. Togenda ndu mutimo konde bono ne semili kurunga lala salama. Lala salama. Njenda yana ndemo manchito muligere. Na nchini Innocent Onyango. Eye Nensoko TV. Uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat.
Chomano Nairobi, Kisii, Nyamira, Nechingongo chinde chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi. Ensoko TV uburuso bw'umugusi. Magega ya televisioni Ensoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato kuralia bukwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662. Gendrete gotosemwana boire bukia tali Yesu sera eke gonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurubiryo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Ensoko TV oburuso umugusi Eye Ensoko TV oburuso umugusi. Chumuligiri chitire chitaiga 15 maiga ichinsa ibire semambi abono rogongo rwa Afrika ya mocha gaigana Ensoko TV urubili n'Ensoko bwakire nago tebiri twakora ensemendi gosentunde liende chigazeti abataitogo chatogo so asenseme kurunga lala salama semambi abono mogeni ochire kera mogeni ikirerende babatanga tokoro butiritimbe tumwaligani elia tokwani atatebinga ikonyare elio tunyara kabatoko genda busigi ntutuchiko batugo kwanira na mangana manga gendete okorekana asense ya Kenya ntubwate siasa itokurwa sorogongo rwagusi Hassan nere bono gachire karo mogeni kabisa timanye tinga gachiete taro yomuraibwe ensaka endaga kwa moro gosetali yarachiete gose ya mumirete no mumanyete semambi abono tigandara mwali bagara gukwaninga kiasa ni wakire mbia muno bwakire moralia Innocent na ntitigangiriri bageri gankwani umugusi bunangote babotambu mugusi ore gusi no yore Nairobi no yore chinsa cha Michael amba kwaninga bwakire bia muno sana Nairobi magara bagoigeta naso Nairobi chinsa isano angene nusu cha Marogoba isano ni nusu go saa 5:30 kwatema sana kuboka nande gochigeta seni gitu nabayabetereria kana kuriereteira ngaki oroche barere Banyamwakambaru Nairobi nakong nakomwake mbiri buya kurwari nkatagota bangeke kyairaki ngiatira batige kyairaki gobono abantu baito iraundi gocha kogenda nkatari mono ngo bararore ngebeseri bakurinda gochika amadari tikabatumira abantu banka bagure sukari bachifu gombali kamarube gocha kubolinga mu muronya lebeti kwana gochaka ne nyare kana marube nabuche nabuche sana
wajumurigereria semambia bono na kwigure no tule na Hassan Nyang'au nigo achikobaga otokonya kurigereria mang'ana akisiasa totebaga ni chinganda cha kisiasa Hassan boigo ni garu murwaniri bukurigie kirugo kyobwe msiasa semo ya mawawa na namono tali mawawa tuchikoba tugukwanira semambia bono gago tokonya kubeka kiregento into perspective na anamono tonyara koba tukurigereria muraibwe kyama kyao gya Jubilee moske Fred Matiang'i tigantebo murai lakini talinendale ultimate leader mo deputy party leader mokonyi murai wiki amagia Jubilee litkuligora ntwaro chiga kuruye ngwana ga kwanira mang'ana governance na namono gakinse uchiko bagikorawa bakenya ni maetabange no na namono mugusina aligeretie asale ko bagakomotegerera itaro y'umurai bwense Nyamira mawawa igetaseni mwari gukwanira boni gabantu nae kwaruka bakanyekire bono banchira niringe bintu mburunge bire wase kaigo mwaka kwa uringa abantu banchira niringe bintu mbia bire Jumatatiria nguru naringe gusi ngocha Nairobi nga swali konge chiaringe chinsa inyega nkonyara kiro montari biashara biaye abantu be piki go bari biashara byabo abantu abangina bari bechiro gari konge go bari biashara byabo kiro montari chishuguri chiaye literally ngo bori ngakwani omurai taraikara kini abaskari nabange barenge abaskari nabange barenge ko mwana inji literally yokarange namba y'abaskari no mwana inji go yari kwamba ko bekwengererani ngo bori kwani ngaki eraiga umurai taraika ngote una ya no ari mata gwechiro kuna gowera sara mang'anaya bono umurai na bachitaria ore president ye country ye kuruku Kenya mpaka haika county ya Nyamira akawa segeti ya Ikonge skuru akachaka mang'ana yo bogambiri bwa ya sa mang'ana y'abantu ba Nyamira aria se echiro ya Ikonge egintu yuko turakoni famu umusike innocent umurai yakorete kirarorekane gekororekana ne chiro ya Ikonge akorete ki aigurete na ende asa mang'ana ari okwaga chachira rokororanga kwambare ko baga gwikira no mate chiro chiri kwagacho literally tari gento kenene echire kwagacho na bono inaro che kwagacho ria saguru kubwari orore no ne yagachira gantulele ogenda ga Karen abantu mbari bagachite chinyomba ese ziye chiro chiria so bono chiro ritari gento kerekana gyo give it to him and that is why I'm telling you I am already giving it to him asoko agache bichiro getegaria bingana agenda gari obwari mwana minto obwari no irari obonande obuyate bwate matobo ko enda eramu musikuru na begeteramu urigererie chire kwa gaji wasegeti obwari ngo bakwa gacha egetikeri ki chiro obwari ko keregetia kana sana lakini rigereria gantu bakwa gacha enago tebingo genda rugo gangong ogenda guchiga iga kitusuru moino echireria igengane nyumba y'abantu bakorete bagachete but it is okay that is what is able to do akamanya ko chaka koena na chira mnabono nchige ndungire na akagirete kyarenge gokorwa igento na akagirete kabisa na naringe na maiga no korora kubeke foundation stone yegento kirikiangirete wiki eri ndo motienyu yonde yokonda kotebanga tukora public participation igoro yokwagachwe stadium ya mawawa I am disappointed man because omusikuri gachete agatebanga na bekire 950 million stadium ye county nero orongete bono igwatete ngiri yari ko of a national repute omusikuri innocent as we speak no tugukwana iga at least na bongo beko bako kwana sege kombeke kiri kira soko TV oboroso bu mugusi but egento kerito irere tu ari tukabungi kutoka beku mawawa tukabori kwa tokemuki kwa makoro tukataba tuanjera nile we can't put our hands on it because number 1 yekara icha tachitiororo elinda chikobele ye foundation stone number 2 ekarbago tabange stadium iligo chikobo of a national repute a national repute Nyayo Kasarani na Eri Talanta look at the kind of resources those kind of stadiums have taken. It's humongous resource money. One akana tabinga you are putting 950 million kwa stadium. That is a joke.
950 million as a stadium cover a host national events. It's a clearly plain joke. Lakini ndo ya uracha kiri buno mura. Uracha kiri nga ye budget ire take you. Ni budget get na era chetene check. He was speaking about Did he even give the money? He was very tactical. Again that beteneke. Ngobe kane ma wa 950 million for a stadium. Lakini nganda mura iwana na magondo. Because small issues na ndenga gete chire cost. Chiko cost wa small issues singa abantu mbari wana na amegondo iko chire caused by the person oko propagating anko to the stadium because nga kyora chocha ka gote bangu ga stadium demarcation sinchira korwa picketing itera korwa abantu bari bakuru stakeholders bavuga tamari around the same place na bari abande bakeko baba yani crochetie a processing ko bero ya engagement yoko buy out and also yoko acquisition na also bari baige to kubeka structures cyaba smart as baje begeta se prop amare maria serikali nko bari value for the structures ba koroteki ba begete egenteki as it is. There is no government institution has ever engaged the abantu. National Land Commission has not engaged them. Aya, ekero kurigero rientu achete garia tokoboria nga yi a plan ye architectural plan ye stadium bino chokaraki bino chikoro. There is none. Aya, bono gwatabirenga na ichagaria gatotika tokogete nga gwatabirenga nga gikoro nga SGR. Ngagobe kwere konga but kidinge tukiaringe abantu bari kuna goteba teyo bono master himself murayo monne bwense agacha gatebe gente kinokire na andi bonekera atari tara yaye kera tukoibagese ebintu bitano yarorekana igokora gente getangani murayo bwense arorekana igokora nukurwa ni bukurumi nakobe ko murayo bubikirani gente kiakabira arorekana umwancho murigererie keling'aniga agendete kororanga ngakia guchakia amabaga yemirimo gucia saba sawo so kwagacha chichire chine magenderande nande gintu kendo murayi bwensago na goteba gendete kurwana kero kino koranga cost of living yairanirense at this time abarayi no nyambali bo opposition barekani gokorera siasa egintu kire national aminie a global crisis kosori mugambi ndrango gosaba no gwata macha abu akezipu macha abu otagarara otherwise bintu mbiri buya ngakibona wata bangangurwa ni rubuguru ntorochi Kenya pipeline umusikino innocent no matenga bana injimba kotagerera agaragota bangumurwa ni mutanga ni country engurwa ni rubuguru of course nateba according ne undertaking ni murebe unago kwana ne undertaking is kalimangana innocent nkwarenga na bakabona tuliga ekero kwegwete nga abantu mbabwa tukuru Kenya pipeline organization ngikuru kwa KBC Kenya Pipeline Corporation ngakuru chinyomba chiabo bakarusi kuchebasa chiarenge what 500 million no matenga 500 million ne budget ire what Korani Nyamira umwaka umugima lakini 3 individuals abantu batatu abwata chibasa chinyomba okayunga chikarudisi ya ayangumbu Kiambu Road ina a ton of event chibasa chike kabange simia kagenda chikaba delivered ya segete abu no bata bangu bo kumingurwa ni gubore batirene tete ndungu go sabangeri na kanywa macha otagara teli direct bono nya goteba teli direct go chia sumura ibwense umate asan undertaking yumura ibwense I'm not saying na my brother the back stops at him is the ultimate headmaster of the country is only at a stroke of a word agota banga chibese next speed abantu abo bari kotini. As we speak, prosecution. But the institutions are also independent. Then why are the institutions not working and is comfortable? Yes, institutions in your colleagues. Can you say institution yechekera tochibaga mara gatatu. Teatura chakira executive ya yakora yo murayibwenze twachire judiciary bigambiro twachire parliament nero yetenete legislation yetenete okay building area parliament yetenete yo kaitsoka akibona asa diora baseka sawa togendere but ekirokoli these institutions ekere ya failed is not the president who has failed
mboka bali abanyani the office holders na bali bago suffer roba bwenete ko blamed ultimately watabire back gutinda so muraibwense enchena ari kora kwarigani kora ko bowling akera uko yeligerie etaro yo muraibwense ebinto yali wa address na bibyo yeah meet those expectations a big no. Yeah, they meet the expectations. Actually, omorai we nse kenta lenga okara. Asebune etwa ya gusi. Nkagete kenta lenga interested na karokyo no korokyo busibu ya gusi aba gusi bamanenga no are. And with a bag of promises, whatever now is used to doing. To be fair on him. Majumuri uri kwigure kurwa semambia bono inasa nyanga wimbwate se studio igaya bekira sobororo dagotebanga na bebwenda tenyenche yua ya kwanire na namono rende ekero kwetu na ukwanera twa pikiri action point ya lenge taro yo muraibwense twa ikwanete wiki libirengel bya na tate kuranyora kwa bigure na bogo sanga na intwe asomurobelio yo mambia ito asemambia namba itegere 0788 666663 elitonyara kwa batogo kwanera naye asenchira yubukirano nabagote tepikeli yoroche ngakikere asebono iga woni gento tuguna kuligereri political leaders included no naye nabaraibande nabarumbagenda tuna okara campaign egento kiambire kororekana ni infiltration y'abantu bakororekana ko bebi bago nande twaroche Godfrey Ososi twaroche ki batimbe ganda nere yachakira ko bagekororekana kero kurigirira imeganda buneli yarenge chinsemo chia nakuru. Is it a moment Kenyans bachakire ko babagotegerera barayibali ba opposition? Exactly. Aba Kenya igo ba kwamba kororekana basiri ogosemeria na serikali ko barase bono yani gentonke yo bakororekana babugate bako gokera. That is why abantu barorekanire bako bana alternative voice usebirengere bya kurwensemo yende batwarira mu musomo nene na more especially bali barorekanire bagukwana ne chinguru chinene against ya bikorwa bya serikali ikoroteki isaranze tobisi. So omukutano buno yorenge na kurugoro igorengo mukutano omonene mono kigima omungusuri nkyo korogoicha omungusuri gogoche sengenche igogo cha the point ya serikali yarorekanire etagete gokinie birengo byobugima ekera serikali yachete igo yachete ne chihira kyo keya okomenya kwa abantu asubugima bwabo bwa kawaida ngomugati no gurigori echumbi ne gurigori esukari na karaki ne gurigori na hande bagachaime ekero lituko obosie bwo kuruga warenge riguri arenge litarenge fairly friendly bagachaka kobeka ngamono twaretire chibando twakorire ki obwoyo twaretire bono angakiri umwako mutanga no yokabere president yarenge gukwana mangana 10 etarakwana igoro yobwoyo yari gukwana mangana 5 atarakwana nga already usirigori yo yobosie asengenja matenga stable food yomo Kenya kwa kawaida no bokima so bono abaraya babande ba siasa bakurwa se opposition ekero barorekanire bakurangiria abantu bakubayiwera because barorekanire ngankora tabaro okorora kundi kwebirengererio gokwenda mu nabantu kwa tabire no kwagenda amona abantu semambia bono lakini oise kurigereria president yagatebanga mugendete gokorera siasa bintu biribire bibugate explanations munaboniga it is agreed ngama ftaro na akoreteki na ukurobekano ko bunabona barayi ba kisiasa ba kurwa sense mu ya United Opposition bararire batebirenga kogenda turukurobekana kero kurigereria is it justified kwando kurobekana and sincerely problem eroro ne national issue because abande batebirenga opposition yeko ambakarorekana is taking advantage of even to be cover paka biri umurayi atabwate control over it. But you see toko ba umurai wense ogatanga to what control of what is taking place umusiko innocent okurobekana tarigento kegocha wonche wiki yigo se gatanga mambe bro batangasete mambe batangasete okurobekana gwachuma ine mambia nkuriyo gutanga ni pia sobogimo oinyorenga keromo gaka baba Raila Amolo Odinga arenge moya matuka yonsi
nabwate ukurangiri gukurubekana ekero ubugima bware kororekana bwakongeira abakenya. That is why arete gento kiriko kunga sufuria movement. Sufuria movement ni ringa ubugima bwakongeira abantu cannot afford ko karange gentasi gisuguri cyabo. Agache ne gento gotanga tubuguri gisuguria tochikongonte irinda serikali yakoreki eigwe. Na kero gisuguri kiri cya kongonte tu o mane mburinga serikali yachagete kuri gichinchera eko tema gokeia liguri lia bintu bya kawaida biri bigotachwa mwananchi. So chinsa chinde ekera serikali gukwanirwa samangana mororo in many cases teri kororekana correspond ya kororekana abantu abo bara out of place or out of mind. Lakini ekera serikali yabekeru liberera sabantu gosoka isiko o mane mburinga kento kiria abantu bakuburinga kogenda nsebusa lazima ke nyororo bonchoreria. So unabono ngakiyo uru mafuta na amenda tuwe through taxation. VAT kamentua from 8% to 16%. 16. Ekara amenda tu from 8 to 16%. Nunyorete okurwana konne kokoreka na ime yabunge na isiko yabunge. Nunyorete kero umuswati olenge umuspika bweri tuko oliko rukunge Joyce Laboso. Kakumuriru amache na Gladys Wanga. Asing nje yoko protest punitive egento kya korora kana kya punitive kwende 8% increment ya fuel VAT. So naende bakamagocha siko ya bunge naro bagakoraki bakabeka uko disobey measures nyingi chikabekwa. So igakero abantu barangira ni kurubekana lazima serikali yategerera. Wanchumurigili mambia bona bona linago tebi tigatora igu kibago kwana maya kogenda bichese ngagi bwagire nande kuri nyakora wakire biye mubwanya sani mbuyare bwakire ya isaasa mbia mura bwakire biya oya akoro kumati mungade muti mute makuri kuri nyakora gitutu cha chenoti Asan let us go to the speed ukitaka kula na kipofu usimchike mkono. Na hapa Swahili wao tena funika kombe mwenye haramu apite. Mwaro era hizi ndio renge asitika kitu cha kuchigere nyamira na kisi. Akaja page ama endeleo kipara chisukuntu na anti kuna na eli rakia ipasi akarua nyanga kiga ile kitu cha chinoti. Otoroje akarure chiro ya kihugi ga seito ga uche tune kakaribule para evinteria manyetenga na digo de pomoa record ya 2027 abantu bamuchore na lazima bakadirive edepelemento by'oburimo na rote karo kene na begete para ya kegogi ya kuora elioma akanibeke kwento katangansia lakini vai na libari ngutumekele pakabona tuaro dire mintumina ko tebo kwende ito umanya kumupinga president kia prete ya maendeleo because kulingana na constitutional itobote right yo konyora ama endero ku national government tatiko na ande tatumbo tabanga county government lazima babu waterne na national government whatever onyo na tiabe RODM odi ade UDA baki kitu kwa mama endero nyone kile president yake bamu welcome atemye county yetu ya nyamira kutikisi okay kwa maana ngetubelia tebirina ngodi ibare pakadiribe yande bona ganto 2027 toligerere ta ungainiredia ikoma binye interview antibia veke before that time na boko nyongo diabere nyone even 85% na bikiji utikale president ila jiko soa na biyo kwerene lakini yakingo ngoba bakteria Mr. Hassan ihebi the devil you know and the angel you don't know. Okay, asante. We have our daddy Matia. Okay. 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 Asante sana. Kwa igule
uyu Mark Kurunyakora tabire biri byarakirira byo kubwata soko bwakire wakire bya magana mukwanire Kawangware biyere Okay. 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 Okay, sir. Tiga bwate ya mwali. Pia bwana, kwegule. Unebirengera bina gochi. Kwegule ese chisimi chitwa bwatrebire what you are hearing. Abantu batebanga chinga kichine chomo yali murayi ensira bagotoka nabugate practical tangible and development. Uchi yasabantu. No yonde na rotebire buna kwegwe birengera bya tebo uchesense moyao. One to move from this conversation. Nkiwegenete sufuna bakoliki. Nyanchere ntebenga okoba kwabo sifuna ne movement yabo. Na vera be blessing asomo Kenya. But again na vera be cash asomo Kenya on whatever front that somebody may want to look at it. Number one, a blessing ni ringa ego bakoliki nga barusie omusike isaranste kero William Ruto. Obviously aso como oncholeria. Esengenche ba believe thing obora ibwaya mbori komenya amono kukagera gosono kugania ku mwananchi kawaida ili tukulia 21st century. Ekinakia kogera bakororekana kogenda out kabisa ne chinguru chinana na kurangiria abantu nako bamangana ngayaya umusiko yo gutwa mochoreta asambangana ali alenga gototebinga improve obugima bwo komenya cost of living agatotebinga atorusinse atoire igoro agatotebinga infrastructure negentara abega korosibya kabisa agatotebinga amangana agriculture amangana abega koraki kagokora byamono namangana yo ko improve no ne kerengo ya literacy osechisemi as a country bono aba bagotebanga omusikuri amangana ali atoete chira kaliko yaikirania ekene kintu bagotangasira abananchi na kubainyuria bono baburiria abananchi nganchuo moto tegerere egentu bono tutagete ngeringa tutagete ko rumurayi oyo gakurwa soborayi elinde to monchore no monto mongao egente kana obara succeed lakini nainde yarorekanire nga abasikaba okwecho kukurunge nkoma batuara umushikamano n'abantu bande bari babwate birengere bibikaine nabona inde baranyore ngekebekeri bakurwania bagokeburugera gekine. Okay.
na bokonyora bakoa omusikoyo William Ruto a second term eri batategetia koreki atware esengenche bono nabo baratenene nsemo yabo n'abantu bari bakubabwatia bakororekana barabange bamanye ko atanana chikura between the oppositions baroboka banyene banyorenga bairaniri William Ruto. Okay. Wanchumuligili ko igure buna kwanera sebiregelwe. We go no satisfied nga kirenga kiabongero. Ekirenga kiabongero. They seem headless because yagero ko baligerelia bambe batabire ODM into target intoka ba secretary general Nyarebe nandi ko igwa umugaka orengo goteba gabona ninja acting party leader. At what point wacha gutikana na ODM fully because ODM ekwambaga kanero yara na chirekina. Bono mayita se siasa ye nigo bakoteba ngo bono bache. Obacho bobokuru kunga siasa abantu habo ODM mba kogenda babegeta makokonse aba bakuru kunga babo idwini sufuna na babo rengo to expecting ambaru ODM bagenda babegeta makokonse lazima batame ko beke a fight ekoroke supremacy ose kwamba ko baro kyo bunyangongo bwabo nuruchirende bono turochibono bari bande mbabwate advantage nga mbaisaransete party structures ekero babwate advantage nga mbaisaransete party structures aba bande bakororekana basugumira usikasi nini egento kero ronkelinga aba basugumira isikasi nini lazima nabaro bateme gwakerio inga nintu abanyene echama gose bono nintu tora acting ekero yagendere ngenche kabireyo omwari bweri tuko ngona gosigi baniga gaiga erinde nonye no rio tagete kubagorokoro kunga William Ruto emokobera kon kugura esengenche bono bakororekana bakorotaki batana negete na inde erio okurwaniriro kuwe chama igogo ko muntu kero muntu obugima asama iso yomo bwatani yobo wachubuligiri kwigule burate bangera kuligirerio ranga kera boro de konye kurwana kinande abande bachakire gusinyunga nse mu kibarachi ko bakogenda nane bali ko complicate siasa assemble opposition bali bakuru bakolige birogo kongiranilio le soko bwakire ngaki ogenda te mwaga kurwa Juja mbuyande koru Juja kuna kuvuga tore innocent na nyobo kendo ore nyasaye numuya njena are kwera nelinga kero kenda mangana akwanirwa mange naenda bwate chi promise chi nyinge chikubeka bakenya baranga na obara saga ya lakini bagendereta ko basako nale goteba iga asinge ngento yakwaroro cha mangana manga abeire umusuguma sabantu kero munta imukire bona goteba ngati abaruse president kero kende edwini sifuna bajiye kando ne chinse mo chiabo na asinge njia chinkwana chiri chikwanu chechi promise cho bolimo paka chata ko ya chiaba okay nale ko request iga onyendi abantu banja tukwatira namo na kiyoge ndokyara kokonya bakanya muno yuminda ko na bunga edwini sifuna bye chamo ne group yende babwaterane babamu bamana kumanya ngankurusi baro president nyonya bari ne bate kurusi bamurusi na batakete lakini baisa ko bakando kuna bwe bakane teka birejo ngojere ko mwachi nguru na ndanya ale ko bakanze kuna batarengere tatikalinde ne president yetu mwese kuliye libono igege ntongere kwa beka umambia kwananga akweresa iguru ya mangana ya maguta ne ministero egwente kweresa iguru ya mangana ya maguta bamuferiye sengenjo yo wasochi nsemo onyora nero kweresa iguru ya maguta nero kweresa iguru ya sha nero kweresa iguru yo bulemi bweka abantu bali abegete esengenjo batamanye tigendo keroro esengenjo yo bulimo buli ate kubeka boy bwekane yagera okwana kweresa kiki yo bulimo kweresa minister bali mbawo konyara kweresa nyumba maituto bakwereso no bulimo bororo ngone kuri questinga tigaba bwatera na maba na inji ba Kenya tubamu tumanya kumanyanga inji to kwa diamond. Asante sana ndara bwate mwelio soko bwakire morning bwakire buya bwakire buya amaga mange bwakire innocent ningo igwete this is a problem. This is a government we have never seen all over the world. Aquí a president, a minister, MP, a governor, MCA, what the whole over.
process nero ko impact so ali this is itatanya korra asengima ni ngo to kwa dere oyo digo to kwa dere oh okay okay we want to be told 2024 who cares our Gen Z? How can you have tunaita huyu Ojuan ni Alpha Ojuan who Alex Basai what does he want during check my friend we are Peter into kuiba okay this is a regime in fact this is government anybody supporting this is anybody supporting him is our great enemy now what about to come to see anybody with that with the yellow card to bona to kuma na vitu ki oitoki chini hora omugusi ominto kati uratato minto innocent am pitaria noit okay we are pitaria noit okay pitaria noit this is ama pelo de wa ni ke ke ya mafta yana muri ya mafta tamu ne ke bibi this kind of ferida we sawa biyabara kuruchisa becha yesma kwegule chisi becha cyabukire ekero kurigereria a clarion call yo kurangeria abakenya gochia Selbara is it worth it at this time nebwe nete mwishimiwa do you have an option usibona utusugumire ntubwati option yo kuganya you see 2027 2027 abakenya bawurukiye frustration aseto ikirete umusike innocent somewhere last year egaseti yarigete ngego tubwate abatenengu timilioni 3 abantu abatakabere bakorara njara over 15 million bantu bakorara pinchara completely over 15 million ebintu biri bikogera tuganye 2027 bigo tomo yatanga tuganye 2027 erine ntogenda chipara ntu abikwanete 2024 gwetera saba ekegorie kumusiko yakwanire kurukunga Genesis but streets ichichita baruete liori ndipataka kweti no materi innocent no maybe sengenjo sana stage studio chinsa chini laboratory agande binyoro imi binyoro no toko bera orore amangana abantu bagwetera se binyoro abantu gwetera bali mechando yes bono abana bari barege street n'abana baruete ebinyoro very deep batari konyara kuragera se school because abayiboli baba already they cannot afford to sustain them kwarorire lakini abana babona karo baenda se street mbatagite bagenda se street rimo bakarwa amarorabo ose solutions unabatagite country yakoreki erawe lakini gesariri 2024 a president yekaralekanere busy yako karachi press conference na koena na chi promises unakogenda ku improve on the issues that chia concern ria abakenya but yakaroko morigereria did he have the goodwill yakaroko morigereria as he ever tried to implement some of the concerns chia batteries to 2024 actually mnandoche ochakira mambe mbirande kogenda mutwe 2024 ina renkwe iborere because ebintu biri bya benge major issues of concern igo bikorolekana kobanga mbira arigererigwa mbira kunwa unabono mbate betenga tutwarege ndukuruka meritocracy oborai bore competent oso abantu bako as positions bore competent kagro kotegera abarai bande no marogo babona abarai bande ngokwana igo kuria raisinga abantu bare serikali nandi muno musiko nara igo kwanira yo mukuru wa kurukiambu umusiko yo mukuru kiambu kwanirenga president literally na rekeregendo na endo manyanga nonye no muchi aso montaro yo mubeka na rokuru direction na keregendo nante kotegera montonde umuchira smo fail na ande bono asetoberate president na romanyete agoro yo buyo buya president na romanyete agoro ya chisami buya president na romanyete agoro ya manyega ya mariogo buya president na romanyete pari ngiya buna korekana wait a minute akeno anere no wanda chikira tukutira senge chana ko koranga kiregen tratigira bwesoka gende SSMB USA asani abutu wachire too much you know you can be stressed umugambi stress na bego goita
mbako gusue because iko kona ngere kire gentaja bweka abanda unabona mukwani yo makwa nagabu unabona mukwani yo makwa nagabu bi akero kurigereria chi minister chi arenge gakia umugaka Kibaki ne chi minister karo chi arenge gakia Uhuru they could seem giving direction ku chi position chi abo chi batenerete ekire chire well coordinated chi minister chi arero. Can you even remember some of them marietabo unabona tigankoboria engaki Uhuru umuntu kurukunga mutai kawe no muntu bakabana bamanyete who used to give timely updates about corona and everything dero mutai kawe ne minister ya agriculture. Surely when is the last time you heard about mutai kawe? Perhaps ale field muraibu sabatete bere sechi ministry mo underground so then underground findings ichi ground yecho ngai yago chike onye nchiri kama communicated to omwana inchi then ngai bono chiko na chechi gotumeka but akarogote akosoka isiko gaiga kwa iwo muraibu ensana gukwana about agriculture mono wetani minister yaye wanjumuligiri chetre chita kamera onge 5 na 3 asema mbia bono ntagete turakwana chibati tsimi bire togendo mutimo gotokoira no manye gupiki kurwabo no tukwanire binte binge bire asesemo ya siasa soko bwakire buya ningo to kwanere sema mbia bono oyombe to mangare kuru nyakora ngagi mungare mbuya tole kabisa bandu banyakora babokire babanyakora babokire taswaso mjadala togenda to kwanira mangana mange ya siasa ebone gendo nare kura kwani kwaso mwana uri onganya kora na mukani ngamangana ipapa de yakwana aro sikukale mwana uri Mombasa meta mabigoro yanga ndonje ngora ku president ya ngora tako banga kirege ndungu kusiya wote ni minister mate minister ababe kese jenda kirege ndonero ko banga kirege ndonero ko banga kirege ndonero ko banga ngwa nyore nonya ale no mugata mwana nyambo bange porque bitu mukungwa wanda ko banga bamje nebe liboli liboli na lieli nande tubwene abakenya mbabwenete kogende ise bara kurubikana because tibara sama tukabwango chebiricho umuraibwense okay kwa jamana mana ale mbona kirete paka yora je mo kire nalia jiro ta kai ira na rulo bogani okay nalia jiro kwa ni kwa ma to kwa ile para nalia na manyenga ni kitota kete okay yabwate yamwelito gedu mutimo kesoko bwakire wakire bya ningo to kwanere hello murai mo kwana murai yabakoka moroko uro murai otawena ko murai Ekiagara kera kiri kusibo tabe. Iporo kijago toa ikana ni jene ngoro kwa ni mwero ata ni no wote kuka. Kai. Una nduna to kero tipara ga una to kero inga to na korra kene yo. Mirimo ya chakire because ye nego chaka yali. Mirimo tezo ya chakire. Konga ya bate ba kire to ro aga tira ko kala jiku kuruma baba na bakaire ni baba ni tinya to cha ukuri. Okay. Leo tabuna kunyaga tare. Okay. Lomono bakora kwa ali ngoja kujiga ila na chora koro tanga tena ngo dikokana so dikana ko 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 kona ko gushi tu ya go dia yo kana ko ka ko kona ko gushi. Okay. Ikina jo ko ro mji ndio ya jo kana ko kona ko jiro mo ya. Bwate yemo. Soko bwakire. Soko bwakire. Bwakire bya. Yo minto innocent. Ndebi yango mwana minto. Ki oyo Dickson musigisi kurwa monyero wodi asabantu bakunywa maji na mako kenyoro lebegete. Ono nale ko tebaiga. Kitu achandekise. Nande tiga era isieti go ulime buate. Kai. Kinga ki umuntu mbule dine obachi. Ekerune obasia igoko bero bisi no buate chi ambasa ta cha ukibwena te ko kolega asi unuchi tebe dio se unuchi jolete. Bona ndinga kira isira yumuke bero igakale chipara nemete ne transformer nga numulere koronji. One ministry ya jolete ko etenenere tamangana umuliro. Igasi yaje nere. Una bono na chicha igabo baracho kegogi.
agacha koronchi para bono sinyuko go koronchi para ro moro muitara era mburu ugo cha kwa lonchi gintu kia edit no ena ugo cha kwa kikisha kwa tebanga egente kembu ya kia gachi inkera era ngoronchi ai ke gogi amana wa tebanga ngana na haronchi ye chiro yo mwe musiye mburu mwe musiye ne ro go tenera mangane chichiro gachi bono dende nchonda etego tebaiga abagusiba mito tigato chichamo ekiagera na intu twanyolire twanye kuvuga okay etwanye ne otota etebuge toyebuate shi egere buge etokonya asante sana injuwe takale te abagunywa match na maboko ba MC ni gwete chi soka na chimokorosi bana tigangira na riege ntaka mabasi kaba bakwanire agitwari yonya gendongere karatu arenge gukina twarenge primary myaka yetu timatio samatuka yankero system cha chenchirie ndu awe tukora ko ngala loyalty pledge timatio sengwa ni I pledge my loyalty to the president ntuna bantu twakine tigubuya twegere tigwa masikani yo gusika omurai bwense actually until 2010 constitution and some other acts of parliament na riegente ke kiabete scrubbed yo kwegerigwa gutwara absolute loyalty na maskani asumurai wense lakini ekero twikera twaigwo busibure gete tutari kobe kuto to tianase elitaria president tugatigeru bone gento gikurukunga a national anthem einero tubwate loyalty to it togotera bakorera tubwate bako West Africa bako West Africa na koro kuwachire but chinchira njire ekero koigwe national anthem ya Kenya goterwa chinchira njiro koigubuya amangana ari gasimekire ase emekia manyingaito agotogo semerio konene lakini bono national anthem ngeye yarorekanire ko begento president yaito egutinda chiranze tariko togo semeri kurwa ase preamble ya national anthem yaito aseki omosike president yaito yachete seito North Mugirango agatenene kerenyo omwako 2023 akabeka lige na ryo boroso ryo korosie pare korwa ekerenyo agenda nyamaiya eru nyamaiya ekavunero re kuru nyamaiya echege kendo agenda nyamusi agenda nyamonge agenda nyaobe esoka chabera lige na likabekwa ariya kerenyo karago so guche kerenyo nyagetari ekando nsariga lige na likabekwa likalikunga launched by the president His Excellency President William Ruto ekero bora rakebasa chaka ko mureke bintu buna bitari gokorwa igonta to goteringa na ryo gukumia lige na riria president chabege tro naka kokotongari bakubeka saguta chati ntata chamba tobe lige na riria ndatari likamomwa likatugurwa matukaige na rindi kortiki ndiyo ekera ichete na inde epare yawe ire na inde ege ntago promise na ndo promise no bona natabete ngobekire 3.5 ase pareria omo chumbo itobere gagotera nga president keregocha nga epare yinkwa gachwere bono kwamanya gukuminga ki nga kibono nde mwegene because akapara gako na bakanya musichiruka gatigire asegete na inde bono igongo kwana nyamusie sengenje no nkurwa lakini ne chinsa mochi nyinge ase obo uremo bwagusi chi project jitabire chitari goikerana riere weekend litukoria chuma to be specific ekero okorango muraibu nsengo siriara maskani asabantu bari bamote responsibility omosike okorukungo mujumbo West Mugirango na agenda tamatanga asakuru kwa asegete moinogari ya West Mugirango Kenya agataya abantu bana ba Kenya ngana retre chibasa chinya agwaka kabisa chibasa chinya bakomotegerera bakoburijiriye chi ngana retete 1 billion iliyo mugambi no mayetenga kiyo president ya tabete ngaga ya hospitali ya Nyamira naenda kuleta 1 billion ili kuendeleza hii hospitali lakini naenda Italy kuomba loan surely lakini nanuta itensi kama president ndikipatia mangana lakini itienda kubori ngakiora nge promise ye loan yugo chikoira tare ko genda ile loan ya tware ko kama yako jana tabaka Nyamira je bekire rororo and do you know what asama tuko ane president ya spend tie asakuru kunga gusi Nyamira ya spend 3 hours abanya no ubwagare bwitu gosubwingi bwitu mwanchu murigeri chaikire chinsa isatu niteka ibire semambia bono no tole na asani nyanga ugaiga no ruchina mabuli amange tokoirana togoso siasa ya zoning
ili ogindi karoro na bora nyore ligocha na arasi chinsemo chia gusi onyore nere se chinsemo chia bagera bakwanda bona barai au pakale bateba odiemu ya twero deal na bogota tebyo nya kwa yaro ne ro deal yarenge go se deal ne nyene na ande ne cheira ne kirane go kaiga ne Soko TV mwanchu muligeli murubene Soko bwakire tokwenda nangu bwatandi chisim cheno togenda gukwana asante. Eye ne Soko TV oboroso bumugusi. Obutindu no bosombasi amate ninki kere tokore Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna mariogo yogotindi amosariri wana yekireke wango guikaru arigo panya oroyo nde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obogima bwabo bwirane gochaso obogima bwe asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyobutindu. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyubo balimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asama tukabusyo na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino asomusimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omuchorwa bwekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria bwekerugo kyoburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyoseneta asogotenena nomugusiyo mwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chegenka bono nigo abuliryo mugusi komochora buna omu women representative we county ya Kisii asobocholi bwomwakugocha elio aire obubalimo bwaye aliasebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetage tomusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi magega ya televishoni ya Soko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyoria ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchurelia 0788 666662
n'abari b'ikinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitanenya chiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana majia. Murigeri bwa Soko TV uyu no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 10 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko tugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete mirundo kunyagusibero ngori na kirini ni chingero chikoletwa na mwana mboka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionse echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo songengo to ameriria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa amarire ni gagendrete gutose mwana boire bukia kali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomrobilyo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro mrobilyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi shabutuko ime ya Soko TV Oboroso Bumuguse Eye na Soko TV Oboroso Bumuguse. Murili chitre komine moma iga ichinsa isate semambia bono nane tokoirana ili togende gukwana no mugeni tukurunga Hassan Nyang'au no ale studio ngota tebiale igoro ya ODM zoning mwancho muligereri kurende ndoche asobwango igoro botri wasoire na nemo no ase clip naro ya somtandao ngili bago kwanira ngani go bona abana inchi bense ya Haiti barekane go siekerera abanyanyimbo bense ya Kenya mbaru asenseyo kubwatekana kili bago teba ngani go konya babere bago kora imirimo ya asenseyo ikinente kiya sana our professional forces bakagenda since ya Haiti esikilibate ababono ense ya Chad nere ichikobage kwira libagari abanyanyimbo ba Kenya na nigo barorekanira abana inchi kuru chinseme ichi batarankirana ogosoka kwense ya Kenya kuru asenseme is one operation imuraiwensa gwenta kwa enkobi kero kuigwa abana inchi bense ya Haiti bakororekana gutataka abanyanyimbo baitu baruoro. Yes, actually our security forces vital whenever they have gone for a mission ngote mabali ko gwikirania mission area bunere na ndaba tema ko beka omorembe to a point bako admired it's expected yaronga batemire sana kurwanie gangi area ya barbecue barbecue or he will run for his money in that town, which is plausible. Abantu when the baitu bakorire merememia
But then to the reverse of it, ekera aba kwenda ba security forces wetu bakoreka bari dedicated gokoreka asingia. To the dark side of it, inkuigure chi nkuma nga serikali at times takes advantage of them na whatever, you know, emoluments bagwenda konyora, you know, welfare yabo well taken care of. But despite of all those challenges, they have put you know, a front line kind of war chest na inde barete ense ya Haiti omorembe buya. That is why abananchi ba Haiti batanje basoke ko waroro kyo aseke karokyo asaba na jeshi baita ama kwenda ba security forces baito. We applaud them. We are proud of them. No murai wins. Okay. Tigo chago kuira gabwe ko ere kwamba korolekana tugikira no mwancho murigiri tugobe tukumanyinga ningi kilikigendete kurwa senseme yunane mono ni gabana abarendi abaito gusabanya nyimbo bachite asense ya Haiti guchikoba bagokonya kurwania ibibago biri konya byasagande enseyo tokogenda busi mwancho murigiri semambia bono gontagete tuigwe nkwana yo muri kintenira bono bwikiama kya ODM kurunga Catherine Omanyo asabe taga kwanera ngabone kiama kya ODM ni guchikoba gikurigereria amaganio y'abana inchi barorenga nkoikirani gware nande taliero mutangani ukwanire ngane yere bweka nonya na baraibande buna nonya no mugavana Gladys Wanga barorekana go chaka gotebanga nige kororekana ODM na UDO kubwaterana kwabo kwabwate kipengele gyo gotebanga itogo zone onyense ito mubasa gocho mututige tubuguri kuruse ito na litokomera na SMS lakini bagotebanga ekororekana UDA geta itebeke candidates asichinse mukiri bakuru nga ODM friendly zones. Hasa ningo totebya ariko rende tigatore igwe nkwana ya omoliki omonebwe kyame kyugi matiko so omoliki omonera omoliki ntenenera Catherine Omanyo. Itaangalia wananchi wakiumia na mimi niko mzuri tunaimba broad base. No, broad base itakuwa broad good, broad better, broad wide, broad extended to our people when they are happy. So lazima nyinyi kwanza, then sisi. But sisi kwanza alafu nyinyi, it is wrong. Watoto wetu, wavulana kwa wasichana, wanatembea kwa mguu kwa sababu hawana fare. Petrol, mafuta yoyote imeenda juu, bado iko juu. Tunasema ikatwe zaidi, kwa sababu mafuta ikienda juu, bei ya fare pia inafanya nini? Chakula production kwa factory pia inafanya nini? Bottom up, we must remember the people that we promised to protect. We must remember them and fight for them. Hata kama ni kuenda hasara kwingine, tutoe mahali pengine, tufanye bidii mwananchi wa chini asiumie jinsi anaumia leo. Kuna cartels, jinsi tunasikia kwamba kuna watu hapo hivyo katikati ambao wamefanya ipitie hapa ndio ifikie wewe, au pia wafagiliwe so that it go direct. If it is G to G, what is in between G and G again? The G is just G. Sasa wakisema G to G, what is in the middle again? Mwashumuligiri oyo Catherine Omanyo nare numuliki bwiki amagia ODM kwa mwigure ritanga nikora gorora ikoti ya reinstatetie umuntu gurupu ngendu nesifuna buna a full secretary general bona rente nene rende patinero ne organization richiko okay tukatumura kwa mokonyi igaro mokonyi legally bona rende aiga arechibeka but it's okay na umuntu akurigiri space kai National Executive Council ODM wote ko rubber stamp amini wote ko rubbish ne statement ya mo it's not about rubbishing it ma digiria ingana ya Sifuna neke gambero is ongoing na ndasa ni bwanchira nengelinga mbate betu kubaira na batumeke internal mechanism to resolve mechanda ya bala bibate betu kete ODM but what did the court say
that Edwin Sifuna is the secretary. Yeah, he kama is. yako direct whatever challenges babwate bagenda kuchukwana internally. So what I am only communicating in conversation yeli tukulindege ko what I am only communicating na Sifuna na tata ko ba umu secretary general Oburu Odinga esengenje yomu bekano bwa mangana mange akogera Sifuna tairuka secretary general igare secretary general ya ODM igare secretary general ya ODM ababande nabo Oburu, but it is okay. Bono ringana twaringe gukwana igoro ya ODM na ringana likogenda mo na zoning na ndo isekoligereria ya chakire gukwana mangana ya bananchi bono na ende bono bama ikororekana ekero by crazy like the part of the stick that they were given was not the right part of the stick that they were handed over. Abantu ababekorekanirie ODM elia nyene omugaka tu agachita se ebigari na manyinga tari ereye eye ntu acha tukanyoranga igo yabete ODM mulinda serikali ODM mulinda tumbo ODM yerendete enda yabo te kogenda nyorenga yachakire kosoa asendi bayo bokorekanu na koegwa a short part of the stick bamanye ko chaka bona nda bakege ndukuru kunge kerauni rojo bana bakire kerauni bairane maega na bona bekorire batete ko chaka kurwanira mangana ya bananchi abantu tumaite bakurwanira mangana ya bananchi bona iga Edwin Sifuna Babu Owino babo Kibagendi babo Barongo Kurubo Machoge babo Ososi babo Orengo abona bo bantu bakurwanira mangana ya bananchi aba ase Catherine Omanya gukwana igo banyorire ngaobe umuntu wiga twariganeti asemesa tukaragira endagiriri atusiririe asa digara tumerire no bairanire asa digara kubuli bate kwachire sana no bairanire bono bachakire go pretend bande bono bande byakire kabuse mataba smart ngu akabane kabuse so amaziabo bono ande byakire kabuse bono bagochakanga magutachire iguru didn't they know when they were in government already the living cost of living was up but they say they kira bagosora bakonyora power bagukwa nebinte. No, that is not kitari karo kwa chugo DM okwa chugo DM ya lengo gukwana mambia ogukwana mugaso ogukwana marugoba abanta bakaenda sasa serikali bakaragirwa ekaro baragirwa endaremengiya bakebo gukwana ekaro banyorire ngandaremeri atakire kokea tigara go simplify la liboli ligaka retire kara ba twero deal yes actually they were conned tiwe aye ndongere kerato bekense metata sakari tukorigeba kiombe ku Oburu na Gladys na Junet na yotarinde ba murokese njama skanti ndikwana no abo manyo aliesi kali tu wasakara Janet ono abantu baria igo barigana tu wasamesa abarai igo barigana tu wasamesa abarai bakabekerwe binte biya biribya yo no mbabekere bukima bakabekerwe ndagere chikusin bakuruka jiyo deli jingia cyabo jinde mataiga kikobeke ndagere ngiya bakotangere sislinye gusokia ryogi mbachi koinyora barakwana mangana babwenerate akobagitera ekero bachaka koragera barageira ande kero bakwira na sema sana bakaragera buya bakayo bakecha amateke ekegeni yetu yagusi mukoragera buya mwakora amaerio yakira onire China mandazi abu no buwansu ekegeni yagusi bakartake baberate abanta aba bakayo bakecha na mandazi ekero bari mukutano nda bakayo ndagera yoka China mandazi yakartake mandazi tare ngore cha yarengo bagenda mukutano nda egento kene ndege karaki yakarusiwa before they realize na bagocha kutanga kei korati gangu muntu ntutu ogotege garinge genuine bono ebari exposed bono batigirugitiriana wakwane ugo bamanyire konyoranga aba pinsani babo baretirwe ase amaro babo usama ene babo aba pinsani babo bono bachakire kororekana bagwetana nororo nari bono babo kirenga koratiga inabo yanenge ngenje kabire ntu totage totabera sama ene italuo nyansa ntutweka. It's not going to happen. They must start living into the reality. Inga kidero nkabaro ngurwa raro bogaba na through UDA babu nga kyagurwa. Aiga Omabay actually Omabay ne chirani cyane. Ari misambe mate karota adno to bagaine na barabu. Abantu bari bonsi pya babunge. Eti constituency cyaluo nyanza ngotu abare competition. No nyegusingo nyora muri. No gusiba no mate ntu already chinchiranchire tore boronge. Dore and actually Gusi is very democratic. Usi yes na botora zoni ase byama byesiko
Unaona DCP, Wiper, you know, but again it's not absolute. To kunyara ko guarantee. Aba gusimba resistant. Mbote partners mubasa kubeka barwaniriya. You see now ba kubeka barwaniriya. I'm just asking because I'm curious no is a political process. Yes. Zoning to kunyara ko yakora gusibuya. Abantu baitu na beminchi. Onye omusiko ito Fred Okengo Matiang'i ko presidential ticket. Okay, nata gete Jubilee. Na abantu Jubilee ba kubwatia. But there would be freedom. Na bo montago chene genda baraki agocha na kerokyo elinda guna keroki mapema because ya abantu barare can take a certain kind of perspective. Eba tabanga the 202 nya time moment is reincarnating itself. So igobona omuntu na ichana Wiper ekero esibono Jubilee nebe dominant. Nebe dominant. Yes. Lakini ase abantu baluo Nyanza they are unlucky. Abantu bali baba Gladys, you see igoba yetu omuosi wa kamera. Okay. Nendo ani. Tigadara igwoyo. Bame ntumosi boka. Adara ligereli. Chumuligereli yo yidasa lijaga. Abagora tebe garago kwada he speaks it out. Allo gakibwa kire. Wakira mayama ya mura studio. Mbiya tolera ora tebe. Nko ni mwesimi wa mayama. Amokwani rasa di wakwani. Mbiya mono kegena. Yonka gete atevie ampevi kaya basikonsi banya mira sembuli bagutoka president na bokwana ina. Namaje sabali. Ara totevia ko kaya bajete bali. Roma ita sabakali ke nuchu basiegerete. Apa sikonsi banya mira account. Yo bari asa ko Mombasa bono ina to kwana. Yo bari ro ekro musike president ya mira. Amugaba no ito. Abuna babunge wo kwana wasina ba MCA. Aba MCA banya mira account. Where are they are in Mombasa ba continue. Abura. Bora totara verify na botokora getiga because unless to anyolire some members be executive county ya Nyamira ba accepting no bali Mombasa na botokumanya lakini nende asoko tebe nyenche kamineyu corruption in also in Nyamira county let us call governor monyene ikombesete ya gatebiyo musiki president inga abantu bali bose na bwaba bose pi akabatuma Mombasa. Okay. Tiga ngoligie perhaps na bora tuale sources tochego kwa nekyo tiga turagenda so mjadalo zoning bia mono sana na ralirenga Nyamira ge so close to him. Bono omusiko yo timatina ekaro achone ate bagoruge simali kuru okuruge simakurwa aba tigangira neriga no yo mona abeire of course ningane tigo sana sasa assembly ya Nyamira. Lakini I am disappointed to say na ndi nyanchira nukutabe birangare byana a current leadership yaba kurunto bakuru kunga aba MCA ba Nyamira they are simply just a disappointment na ndi mbe manyiti. Okay. Na agende mikutano ya Jubilee kwani oraba chumbe ba assembly ya Nyamira ba chirororo bagotebanga no batakete ko base Jubilee abatati kurwanira Fred Okengo Matiang'i kurwororo last week but one ntwarenga mbale ngoro almost 10. But the president and the same individuals. And no bakorteki no barenge. Na ende no emusalia na chaije no bagakare. Omugambige tunarenga gusaba aseri chimu ya rero na matuka ya rero. Nyanjire tingwa n'abantu ba Nyamira assembly. Bariya n'abantu bobo tutukanwa banane. Okay, no nyani nwe kira mwocha gocha na bogo nyora mugo bekwe ebirengo. Ni nara daru kuna gwaka no nyana namba ya yare 100 na mugwa kaso bwango iganda bwata chisimi ibere ndo chichetri steke 25 na mo maiga ichinsa isata semambi yabono nigo tole na Hassan Nyang'au otebire asensemo ya ODM garoche ba etuginto ikuru kwe road deal ayenga kyoroche ODM yanyorete kirigi yaganete kera bare goteba nganga bale kubwaterana gose nande bache bakore ginto ikuru kwe dramatic turn akibuga kire soko bwa kire wakire Innocent ai ngakina ande kwere ne gorujuja ibona ira na gorujuja asegente kia soni tigamba tebye kene ngeringa igoba ngainetwe okungainwo konne batakagerete naro rekiribugete Gladys wangu gukura sana batebanga soni nyonye gokorwa para ubono mba kunyara mba kobo so bachakire kora aka uchungu gete banyorlenga gendo bari bateyo bacho gukora na UDA nkeyo batigirwe mbeo iguru kuno muramo murayi akwanira abo nenje
baira batigirwe mbeho iguru bono njira teyo baguchikotoboa na Ruto no ori president yetu tumanyete uta kwa time omo ingire buno rengerereti momo chairman yakamana ukwana iga Oburu Odinga party leader tayari omoire rike chinga mbali tayari wa society nere bamweli baganga bamumige una rudi muna laira kumumiga lakini barabona bamo okay ukara kia mwereire soko bwakire yo mweli soko bwakire bia Cosmos ta project toka Nairobi okay jeba ta bo mara dia innocent egendo odia bo bang inde nek ko kenene lakini kole ngiaji goikera meke kyo David president nondo jenga ya fedi bono barolenga awatali ba siborane na UDA one kyoda kendo de kia dire bura kati ya ODM na UDA. Asante sana Mbia mano morali innocent aya waro taita amos tokole amini asante tokole ise kuligeria asante abaligeria abage bataba ne road deal na watu akwanire bato Oburu Odinga na akwanete litukulira abeli ya muisonde ogateba nga konye Raila omrosire na Sifuna enkwane party leader na anatebete nga kimogo kwana mangana ODM already konye ntura achora a team yo chikokore chinkwana ne serikali UDA inera ndaro ke statement the most dishonest kurwa somo rayo kuru Oburu Odinga ta kunyara gota tebinga konyora Raila orosire na Sifuna. Sifuna spoke his mind every time asobosibo mwaka Raila Odinga. Amutumirete chiguni. Even tamutum really. No matter thing Sifuna na kwanete very strongly bagotindeka almost security person wa Raila akakutebi no yeru tubakari ruta kama tebinga matenine founder memande wa kwana bya sende na banda chekorogiriki orusiwe. Lakini wiki yiye ko bwatia bakaenda like kipya gotindeka mungwano uri kabairo mo minister mukuru. Omuchumbo mukuru ase chama ya ODM. Raila na wa Sifuna. Na ntoroche aria amatanga yo musikonde ariga omabei Raila gagotebi Sifuna nayo oromo kwana libwe chama. Lakini hata wewe hapana ongea chungu sana. Are you seeing now? Balance. Na ende enkwana nere Paul Mwangi na orengo bateba nga Raila igabwata chi forces mbali. E force ye kurukunga Sifuna na yemo Raila sanctionetie. Inga ekera kote okaboko kwa handshake asokaboko lakini okaboko nabwate had stand battalion elia gokogosereria elindo tokoraki to basa ko move away from what you agreed. So then I want to believe to what I observed every time inga Raila na renge very comfortable na Sifuna. Otherwise Raila ataleka comfortable na Sifuna no matege ndo Raila renge gokora igari korangiri mukutano agenda na kokora elise ngenje kabiri njeria agakorire ngenje kabireye Sifuna imukibu na magereri. Okay. Lakini ona kare mikutano ya ODM yange okorwe ekero ririo okoranga liberera ndiroro mugakuri kwa ekora agari kwire mikutano asetakageiri ase bantu bari barachekurwa na batakartiki batamanyeti bono tigante beiga ekiombe gukurunga Gladys Wanga na bamwabo igo banuretiwe Ruto igabanuria bagotanga chishatani chikokonoria before chikoreki chikokore Gladys Wanga akabekerwe karoti agachaka gutangazwa kitelu sende na esi ko kumutangaza ngoyo na role possible deputy president even when Oburu akwanete kisumunga intudota kitikokorwa ni Kindiki bakaenda bakamuri kikirwa kwana ege ntotokorwa ni kiria Kindiki akera na gata watu nataka power hiyo kiti ndio hiyo tunaingililia. So then from there Oburu bone gento kendi yose ara yakwane musiki innocent tindo chinga nimba yo mabo babantu baria bagokeira as a gospel truth. Bwajumulirira chendire 30 ne mese mbambia bona I'm sorry chisimne chinyinge ntabwata paka ndocha asa ni okolera oteba okolera kimanyiriria sadichelire nikwa nayo yo mweli nyanchire itangani kwana ngap knowledge abantu nanyora baguturigereria abange sana. Asante. Abantu baguturigereria na abange mono kegima baka abande baka ngumania unabona ngotebo mwalimu Alfred kurunya Kenya misia mbuya mona singe nchuru bugwata ni bwa Soko TV umu pastor Robert Tigisembo ngoste tigoro kurwari mawa wa PG ande dagana tigachamurigie ilinda most ya show ya Sunday morning ya masesenia
alafu umopasta we Riomego district era August Saturday omario pi tigantume amagombane ase family yo Murisia Jairo Thomas kurukia manyomba omwana oya asiriraga Mungoli ase kwende convention y'abasayi go seminar y'abasayi umwana Mosi Maraga oringo musani one mono kegima alafu omo director ino nasiritie omosikole cousin yaye o just corrupts and died from retired KDF officer omosikondari oringo musani one mono kegima chi family chichonsi na baire engora na bono baria mos pastor Nyaboga mo pastor Robert Gisemba no mwalimu Alfred amaiga yogwanje. Bien bona sana oinere Hassan Nyang'au twalingenere nindo chegega bali bateba bwakire Innocent yatebe musikoyu nga ODM inse yoburu mbiyere bali abande batige barecheste chama yago yakurugunga Samuel Kurunyamira nindo chegega Innocent yo no mwalimu Vincent Obuge kurwa Kasarani salimia my student Hassan mwambia I'm proud of him nindo cyo mwalimu ogo chirega ezira mugusuna akorole watching live mbya mono bali balenga sense meyu na arongwania makwania kurugunga hoza timaiti ngaki Dr. Zak tugura director Zak tugura negarode ngoza na engineer ni aje hoza bajumurigere ligo ikirabu icyari ndo cyo cyabutokire 33 maiga ichinsa isatu gaigane Nsoko TV murubeli Nsoko bwa kire Monday edition ye kiro mwelyo tote bato chake wiki ne chinguru chinye nchenguru ku Innocent Onyango twalengena Diana gaira na muina nabo igo chikobwaterana ne timu ilinde yonsi pitwalengenera ngote binga wiki ye torole kelito taraikirani tugikini gike tuikali tukuri Juma nyege gwikira kogesu nabo gekogesu nche Innocent Onyango. Eye Nsoko